1st, 1962, and with the new year comes the first independent Polynesian state of the 20th century, Western Samoa. His Highness Prince Tongi of Tonga arrives at Apia to take part in the celebrations and is greeted by the Prime Minister, Maka'afa. On the Malaya Turpal, the heads of state, their Highnesses Tupua Tamasesi and Maleatua Tanumukili, walk to the official dais, where the oath of office is to be taken before the Chief Justice of Samoa, Mr. C. Masak. Now, on behalf of the head of state, and with a full sense of the historic meaning of my act, I formally declare open the first session of the first Parliament of the independent state of Western Samoa. So it for. Alo bala wina alo wina kato au patas leneas de mamaru ol fono fai tu la fono ia so for. After 62 years of German and New Zealand rule, Samoa finally regained its political freedom. Apia became a city of celebrations. From the Kingdom of Tonga comes a breathtaking gift of 1,000 yards of tapa cloth, made specially for the occasion. Orators thanked our leaders and ancestors for years of patience and carefully weighed decisions that had made this day possible. Pastors gave thanks to God for the spiritual guidance and wisdom of our leaders and cautioned all citizens to remain true to the country's motto: Samoa is founded on God. Adam whalatai, e o mai male pese male siva, peitai, o mato o mai male pese male whaafiafianga, a song and an entertainment, leo o mai ma mata utu I whalatai. O te lei loa po leale sawa. O lo tupu ai whaafita uli lea I Amerika Samoa, ai o lai whaato atau a mata I upolu. Usi lau mai moa, ma lau silasila, I le whaafita uli whaato atau a mata I upolu, au te lei loa po leale sawa I Amerika Samoa.
singo e ova. Anga le lima kala lo ko. Ya kopo. A o wi lo le mele ke ova. O ke ova yo ngu.
mātou whamoe. Te o na mātou. Ka wasa mai ai ni mea mamao. Te a usi whafukonga o la whamatala atu lava i pese.
mai mo. Te kau pun ma kau sela. Ya.
O te whasisilatu o te amatalia nei tau manga le fono au whai tula fono. Whamalolo on sai pai o tatu mota. E whatati ese tatu tau manga mo le malolonga. O lo whanga solo saunoanga tari fwai tau o le fionga le minstar soi fua malolo ina im tau pusala ngai saunoanga sui mamalu. O te tāpā ma le whaaloalo, lau fionga le minstar mo le whaawawina o lau saunoanga. Lau fionga i le whongwhitalai, tai nane fo i le malo o le Palemene, ia e le whaititi alvinga i le tua o no sao i alo le tautenga, ia wa fo i le whonga tau mawhana te pena ina, le fionga i le whailautusi, ai tai nane fo i le mtanga ruenga malu, whailema whaasilinga malosi, ia matapena i a wā i o tātou whaivatausi. Ile nei foi yaso fa waule os fam talanga on na mainisi o fa salave a o lo tal no atu e winga ile tatalo mai ale tato sui o fa sal anga numero tolu mai moni au lewa e tanoa e tu mau pe tu sivi ia wa fo i le whata wa ina o lana ia au nanga e le ngata mo le tātou pito nuu le si uo le tui sifo o whasal le anga ia e whapena fo i le fsoswani atu e tali atu wai fo i le itu o tane ai o le tūlanga tonu le nā e peiona e saunoa iai e tapena pea le tātou whale maitele i sale lulonga le fo i le fsoswani mai iai tō tai o le maota ia e sao le lei lava le veape na ia whaongaina o le tō aina ia tai tutusa le lei lava ma le afe ane ia ai fua lava i le matua o le tangata na te whaongaina ia veape tau ave ia wale ngangana ia so fai soo pele se whaamtalanga ia ono lea na tūlai mai ia le afionga fo i le sui o le si o salafai i whalea lupo o lele i o atu iai ona mātou te tali atu lava e tusa mawhesili, mawhautuanga na au mai whapena foi le sui whaipule o si umu e o atu lava i au toa fionga. Lau fionga le taitai fono na whamawina le whatawina o le soswani na au mai e tusa i foi ma waila au, ma fuala au o na tasi lea fesili ia o se fautuanga fo ina tu ina mai ele sui o fasa le anga numero tolu. O stala fia ina o mai atu i al tatu fono ia sa fata unu ina i fo i ona talia loa ia le taunu mai o tatu fuala au mawaila au na mai lava ele supplier lele fa pitoa mai lava ia mawhai ai le tatu feilo inga matala i matotua ia vai ma fuala au il vai aso was solatu nei mai pe afa peto te toe vala au pe to isfale mai fai tu malo talitonu o lawa yai le tele o tato vai la au ma fuala au ai sa o le lei ila o to fa sea o tato ngaluenga fai fatasi a salauta o le momo onga fa tonton folautai fa pena foi tai yuta ia o le fiafianga le na o na tele lu itau o mafu ai foi o na tuai mai ia tato vaila au fala au o na iai tu langa onga ele ngata ia ila tolo fawina ia fala au fa pe foi tato suppliers ia ai ia foi tu langa i mo va fewai ile tuai o na taunu mai ai mato tele alo yato le la au lo fionga Wong fitalai o le momoonga ina ia tali mana onga tupito na i o tātou tangata tūlou. No mai leo se whaamtalanga e pei o na silingia foi e le sui o whalea lupo le tūlanga i le whaa mamawhaina o le Pink Toper o se polokalame e whaa lau ilo atuai ina ia whaititia le ka nesa. Ele o se ngase whaingofie o na fo ia, mai o lo tina na maliu le luafe ma le tasi New Zealand i au kilani i le ka nesa.
Ma o te langona tau langona awana tupu ia te au au tala vaulo tina. E le whaingofia langona o ainga wa mapu mai tia sā mai o lātou mātua manisi e pele i o lātou whina ngalo mafutanga ono sa wao le ngase ngase au se tala fia o ana nei le ana mātou tala noa i fo'i pe ona anga i mai le mātou mtanga luenga ia whapea fo'i le fionga il profesa ia siata sa tupaitea ma ua wha mausali na ai le taunu mai o se tasi o masini e wha o ngā e ka nesa o susu tulou mo tātou tamaitai o le mammogram ma ua umana wha tupeina mai leo toi mamao ai taunu mai ai wha fitai le tau langa i lawa fionga awa e au le tau wola e au le whangota o e nei o hau tai au mai le sa i le matanga luenga pau lea a vea ai lo wha tau waa mumoli atu ai ia aso atu ai vai malu i puenga pe a whai ua wha atamala le mātou tiute ona o mai la ia lea ona le fo i sasau noa ia le sui o whale a lupo e tu sai ma se fo mai ia wale whaatotonga ina ona na le toa tasi le fo mai o lo iai le tātou whale mai sa taua le si o whanua i oe o le momo onga le nā o le matanga luenga ina ia mawhai o na lava tā oso matapena ina ia tātou fo mai matausi soifua a wao i lātou ia e whaia tonga fitinga i so o se tasi e maua i se ngase pangā lea ia uti lava le whaasoa le tātou whainga malo mai wha moe tātou tutalo i le atua ina ia lia e malama ma momoli mai ai se wha mama venga ma wha tele ina ai fo mai o le tala fia i lawa fionga i le sui o whale a lupo ia mai se fo i lawa fionga le fonfutalai ia ma le mamalu le maota nei e lua tātou a onga wha pitoa wha fo mai o le Oceana University Medical School o UM ia whaatasi ai ma le tātou whale mai ua ta ua lava i le tātou a onga wha fo mai ua ta ua o le Samoa Medical School. O le fiafianga la ona ua tele nisi o tā mawhanau o lo atunu wa o tawina mai o nisi tausanga e i umai ai le taito sifulu lua ia mawhisoaswani i le wha moe pe ona iai i tātou le ngata i lea mai tawina o lo iai fo inisi o fo mai watu ina mai o lātou soswani malanga mai fafo ina ia tali ina le toatu ngā o lo iai ia le whaititi o tātou fo mai o le aso Parliamentary te atu nei mo le stala fia ia na to ai whanua ia le malanga tele fo mai Amerika ia mawhatau nuina le lātou au nanga i le asto nai mai a pea ma le afe i lātou nā ngai atu iai i mulino mo le vaia o lātou fonga ia whapea foi ia o lātou talinga i matulanga whapea nā le ngata i lea lo iai foi i le tātou atunu ni fo mai saina e fe sosoani ina ia whaititi ai pea le sioti a tātou fo mai o se tala fia le nā ia ma tātou talo pea i le tua o le a whaatele ina nisi e au ina tā mawhanau a Samoa i to tonu lava o tātou universite le nei e lua ia le ngata i le iai fo inisi o mawhaina a ngai atu i whafo mo skolasipi i tūlanga whafo mai ia ina ia maua pea le poto whaapitoa au wā le tonga fitiina o ngase sa talo sanga fo ia le sui lava lea mai le si ua whanua i whale a lupo i le tūlanga o vaila au ia o le nā ua utali atu o se fiafianga o le la ua whaatotonga ina vaila au whala au mātou tala noa ma le fo mai i sa paitea ia whapena fo ia le tō fo mai tamo tito kamu ia whapea fo i le fo mai i ai sa fotu le tamo Derek ia whapea fo i fo mai tuasi ia ma laua tō ai tau nuu o la tō vaila au whala au
lo fai lava le ngaluenga ai tātou ngā le lue whātasi. O whionga o le tūlanga lava lea na nau mai e fōi ia le sui whaipule o ngā ngai maunga numera tasi mo se lātou whale mai wa mō mia. O le aso valaile te atu nei na saini ai ia le whiangainga mo lea ngaluenga tele le a whātau nuina i le whai unga le nei tausanga e le konkalate o le design and builder o la tau lava ia la tau te tusina le ata ma whauina ia lo tau whale mai i laua fionga ia o se fia fianga le nā tali atuai ia whaatari pēr ma tātou ngā lue whaatasi i se aso ma se taimi e whaatau nuina ai lea wha moe moe o le whale mai o le awhioanga po le tu malo sa whatatasi ia o lea na mawalita le tala ua talia ma le fia pau o lea ia manaia na whaasala lau lor taulisi ia waai le lei se whanua aua ni aveo se whanua tu maoti nei me ane fo i toi tuai le tau whale mai o se whanua tau Samoa o iai le pule whaasao ina ia vave na whausia le tau whale mai o lo iai le tupe whau waila o tau whale mai ia o na o mai leo se whamtalanga lau a fionga le fonga o le fono ia o lea sa nau mai lava ia le fionga ia le ilua sangatu ka rene sa le ngatasi o te whaftai i le sui o vaisa ngano lua na ia wha manino o lea wa iai le tātou whale maliu tulou i le siu o sa la whai ma ua whai le nā mo tātou pito nu a toa e ofo i le tuatane i o le anga i atu ina e whai ngō ai ma le tau o mai whaasale anga pe o mai fo i upolu nei ia wha malo lava le sa ili ia wala e le ngata e malu ai le tātou i tu malo malu ai fo i le siu o sa la whai ai wha peo na mau ai ia tonga fitinga whai ngō fie ia matulanga tau se leni mau ai fo i ngaluenga le tātou pito no o na o mai le i whaasale anga numera tasi tu se fo i male ia Maria whenua whina ngalo lau whionga re ri min stars e fo malo o lo ia i whau la vea sa lenga lua tulai mai le sui sau no Whaftai tele mol fo sanga le whionga le min star Ti ngai fia longo le tō malaulawina o mea sa tangisia wa foi ai tu malo ai male whaalo alo lava i lau whionga re min star e whai asi vava ma mao sa taua masangoni me lea i le whapeo le a whai ai mo le teimi nei pe whai a le whai unga le paia inga ai e whatau nuuan mana o ngā sāle ngā mare whaaloan ia whaftai lau whionga le sui min star le sui o sāle ngā lua ia leo whafonga mai lau whionga le min star tulai mai lau whionga le min star whau au sau noa tatia mai alo whanonga te loa fo ia le umi lava le 5 tausanga ia te tātou te talo ina ia awhi ane le whiriwhilinga i lo tātou i tu malo. Na o mai le mana o ngā tūpito whasale anga numera tasi mai e moni lava ia le whautuanga na tu ina mai e le whionga i le whaipule o na le tūlanga le umi tele o taimi o lo whaatali na i o tātou mātua o tātou ainga e ai mai se mai tinga ina ia mawhai o na iai se tonga fiti e whātau nuina le tātou whale mai tu sivi ia te loa fo i o le atu ngalunga fo i le nā o whale mai whai tu malo lava ai na ono whapea ne iatu ua whaatolu na o wasiasi le outpatient i moto tua le ngata te asiasi ai whai lau taimi o te tala noa iai la tou o te tala noa le te mai tai tau si soifua tala noa fo i fo mai ia mai o se tūlanga te tau no o wha mawhaina atu o na wa o le minista o le soifua malololoina. O le tūlanga i le outpatients le i mto tua lau whionga i le whonga whetalai ma le mamalu le Palemene nei. E iai le aso e whai tū lau whaatali e le mai e wha solo iai. Ai no uasiasi sa vai e lua whale mai no uasiasi iai. O le umi no o iai e whaatali ele ngase le ta ua tua le whale mai. Tolu 10 minute lesi bitono. O atu le tato whale mai tūtu tonu
e tu la na whaatali ai. O lona winga, oni whaafita uli le ma alofia, peino talo tuai, lewa ia tatua onga, whaafo mai, o le tatu talo. Ia to o tele alo ma whanau o lo lalavaoa, e tauna o ina tuai le whaasai nisi, a mata tuai tausanga mua le ia wan, whaasolo atua, ia o atu i le sega spululua, ua maati ati le whaasai nisi, matu leiloa ina ia lato whaia le whaafo mai. O le aonga lea, o le a whaatele ina ai ni tatu fo mai, ona o le onge lea. Pei ona lawa fionga i le whongwhitalai, iei nisi o le maota, si la fia whaisina umino i Australia, mai tasi lea vaenga e o iei la unga luenga, e o fwoi whale mai, ona eliei sia tatu tangata Samoa, ma le Pasifika, ina ia nga ia tuai le whale mai. Ia, mai atou tangtanga i fo iai in whale mai e luan na maua i fo i lewa noe sosoani iai o le mea lava le tasi lua i tūla, tolu i tūla e whaatali ai o lono winga o se whaafita uli whaale lalolangi. It is a global issue e te tau o na tātou mata i tuina e le na o Samoa, e le na o Salafai, e le na o Matotua o na o mai leo se whaamtalanga laua fionga i le whongwhitalai i le sili fo i na tu ina mai e le afionga i le sui o vai maunga numero tolu i le tūlanga lea le whaale tonu o le whaale mai i Matotua. O le whaale mai i Matotua no vai atu i ona tustusinga sfulu tolu tausanga le matua PA. O lona winga e titi tele le matua o le whaale mai e matua i titi. Pe a wha tusa atu le whale tele ale malo i matangi ala lua. Pe a wha pia na whauina le iwa suma tasi pe a. O lona winga o tōru sipuru tausanga. A o la lava le lei. No o maua le tala i le feasibility study na o mai. E wha pia. Mafu anga mua laua fionga. Ele i ai i as a maintenance plan mo lea whale mai. Lua, sa fawina in tangata na malanga mai fafo, i se fe soani. Aina iai le nau ta inga, ma umau pe ana iai se project manager a Samoa, e fafo e ina lea vaenga. Ai ui o lea, te le toe tai tua le tili. O le tali atu a le minister, o le tali fo il na a le mtanga luenga laua fionga i vai maunga tolu. I oe, o loo tau so le susu o le fale mai. Ma tau te le alo i ato le la au. Ua sui fo'i ia nisi o ea malulu. Ua le toi whaia ia le tatu Central Air, a laua whaile split ea e whaingofie o na tali i mana ongo le atunu. Le ngata i lea as a valley ties, ia e leo tele le pa o mai o ties i lo tangata le tau manu o mai, o le pa o ia. A lo whaia nga luenga, a le tatu mtanga luenga. Lefto a liman nai vai aso, o whaatolu na aru mātou asi singa i tonu ole tātou whale mai Matotua. Ta watu i tūlanga nā lau a fionga aisea, o le naunau ta inga, o na pei o na whai atu, e au le tau ola au le whangota. O au fo i tupu ai o lo ua inga, tupu fo i a tātou uma. Mai le te taulan tātou whaatamala ai, sa o le lei i a lau a fionga, le sui mamalu o vai maunga tolu, e ta tau o na whaia se fuafuanga, whaatope tope i le whale mai, o na o whaapea atu lea. A mai alo tau whaatua tuanga. O le a ngā lulua iai le tātou whainga malo, ma le wha moe, e leo toi mamao, ai whau sesi tātou whale mai fau, ai tu mau pēle whale mai le la, tātou ngā lulua whaatasi se awala, ina ia whaatau nuu ai lava, ia mitinga tala whianga i le lei. Mo se fiafianga, na o atu se tasi o ampasa, mamatana no i le tolu vai aso taluai, ma ua la tau i o eina, la tau te toi whauina, se whale mai tasi la po a tele, i to tonu o sale longa, ia whaatasi ma se tasi o se whale mai, matuale le tele, i to tonu o le tātou motu nei, ia maolo whai ai le fuafuanga le malo, i se no fuanga tala whenga i leila o fionga, i le whonga whetalai. No mai lea i se fesile tūlanga i poe ai se awa whai titi ai tupe o le output sfumantasi. Lau whionga le whonga whetalai, e le o whai titia tupe i nā,
Na ono tau sila atua iai wa pei wa ese tupe na e whaonga mai le output 11. Ai o la ua sui ono o whainga ale a pisa si na toi o mai e toi ilo po whea tonu e ave iai le rehabilitative clinical support. Ma o lea lana mauai o le ato e tuu atu i lalo i lesi fo i vaenga ma o lea wa tuu iai sa o le to iai la i lalo o le tatou output lena tatou no whamtalatu sulmantasi a o lea wa iai le output 5 ia ma o lea wa ina ia nisi o lato e whainga luenga ai ma ngā lue iai ma o lea wa iai tupe whaanganga mo lea wha moe moe o lono winga o se whautuanga na whai iai fo i sesi su enga whapitoa ma ngā lulu e loa le PSRC male matanga luenga o na lato fetu na ilea ina ia lava ta oso ma lava ta pena le whaangai o inga o le tatou whale mai o lono winga o lono tau nuu mai lava tau minister a ngā ia tu loi wha tau nuu mea umaia le tau te fesili mai ai ia o le tali atu le nā tusa ma fesili na fesili ngia ai mai le tatou sui o vai maunga tolu ia wha atasi e le uti o vai la au ma fua la au wha moe le tatou ngā lue wha atasi ina ia mawhai o na tali ia toa tu ngā. Ia na ia lui foi ia le tatou whainga malo ave le wha mua i le siti o tutongi o rau whainga luenga. Ma na ia lea wha lai au ia mao se mea te tauna whai ia tuu le ia i la tou o lo whaia foi sa i li linga tu maoti e mawhai ai o na tino la lea wha moe. Na fesili e le sui mai si umu ia whaafitai o na leana e fesili au lea ufta o mai ia lau fesili ia lea la avatu stali matanga o fie mo lau a fionga le whaipule o lau taurusanga o uma o na asia e le a fionga le minister o le soifua malo loina ua a ngai atu ma o lea lava iai ia lau taurusanga e peifo ina tu ina mai e le a fionga i le whaipule na iai ia maolea ua e toe tatao ina mai i wha maa lor tui ma naia tele ia itu a inga sui ia whaipule e le manofo e su e masa ili a wala e whaingofi ai o na manuia le tu malo ma e tōlo pūlou tu sa ai malau tarusanga ta tia maila i o lo fina ngalo talo ane i le atua ia vave na whatino o maila ia lea i le whaasal anga numera lua ave le wha mua le soifua malolo ino le atunu whaafetai o loo manino i lau whaasoa le tūlanga e ao lava na ave ei le wha mua a Samoa aisea a wafo e leini tau mafa o lo lato ngā lue ai e leini ta vale tūlou o le tangata a ngase a le leino tong fitinga i maliu o le ola o le mea lofa mai le tua o te au e tusa ma lou fina ngalo a mai a lou tau au a vatu lou lima ta ngā lue whaatasi ina ia tini le wha moe a wā le matanga luenga o le soifua maloloina o te tau tino atu i le 5 tau sanga le nei o lo tātou ngā lue ai e le mala ese le nei tu o Samoa o le i o i mata o so o se whaipule ma o teletonu e ave iai le wha mua le Palemene e tau o na tātou ngā lulue ia manuia le soifua malolo ina o Samoa aisea a manuia le soifua malolo ina o Samoa o na manuia le olona tamao ai a manuia le tamao ai o Samoa o na fetu leni mai leo so se tasi i ma o e mata i tuina pe o ani tātou whainga whaavai ua mafu ai na mau popo lo tātou atunu ma o te ioe tusa malau whautuanga ma o lewa te umalu i tutonu o le tātou le tonu fuafuanga whai ale mtanga luenga ia o na o lewa umana tali atu foi le afionga i whaipule sa mtaung whalalatai na o na uasu atu vai ma lui puenga a maia lo whanonga ta ngā lue whaatasi ina ia lata mai se aso e whaatino ai la tātou ngā luenga whai whaatasi ta talo i le tua maua pele malosi ina ia whaatau nuina lo tātou wha moe i se aso vave lawa fionga a le whonga whatalai ia e le mawhaino tua i lalo
le fautuanga na mai e vaisi ngano numera tasi. Ia, ai whaafetai o lea na tali lava iai, ia si o na uso fo i o vaisi ngano numera lua, ina i mawhai o na whao ngā ina le whale maliu, o lau whausia i tutonu o sa taua, e le aise mamao, na o na whaafale vea i atu i mai, whelata ia ua malie fo iai, ia le afionga i le whaipule o vaisi ngano numera tasi. Ia o te loa lau fionga i le fono, e ese le mana i o le luina o mai e le whaipule o vaisi ngano lua. Ina ia iai se waalele e whaingo fiena o mai e tātou ngase e mai savai. Ina ia lavea ina il soifua, e mafua, ona e nau foi le afionga i le whaipule. Aua ne iai se tasi o lona i tūmalo, e whano i le ala, ona o le ai o se fo mai e lata atu iai. Tōlo pūlou, a mea o saona, pau o lea, e iai vaenga e ave le tātou wha mua, a tele tupe wha tau le helikopter, se mea le tele le na, e le ngata fo i salafai, i el si u salafai, ai wha pēnā fo i alipata, wha pēnā fo i le hatu Samoa uma, ai mai se i a tātou motu manono ma apolima, o le au nanga te tau na whai, tātou te talo, e leo toi mamao, ai tau lau o le wha moe, awa, o i la tou, o a fionga i whaipule ia, e mai maunia, o lau o iaia la tou miti, tu mamao. E le na o na tala noa, ai ai tino o la tou upu. Ia, ma tātou ngā lue whatasi. A whai o se mea manuia ai, le si o whanua, manuia i fōi le mata whanua, mai manuia i fōi, ia le tātou ai nei. Whaaftai atu i lau a fionga, ia le fōi na e mo mai ni vai la au mwhala au, ia le nā tauna e wala au i lau fō mai, ta mo tito, ia pe o taunu watu atu whala au. Ia no mai leo se whaamtalanga, whaaftai fōi, leana mai le whautuanga, mai le sui o ana a lofi numera lua, i le tūlanga o le whaato tonga ina o le whale mai i whale olo. Lau fionga le whongwhetalai, a iei se si whale mai e tatau o na matua whaatele, tasi le whale mai. Aisea, whale mai le na whaue Amerika, ma o se whale te le ngata i le te le fo ilo na lau whanua, mai whaafetai wa e langalanga ina, pau o lea, tātou te ngālu lue whaatasi, mo le whaatino ina o ia fuafuanga. O so se mea lava le lei, e te taun tātou au whaatasi iai, e le tauna iai se whaipule e whaasala e se ai. E tau fo in tātou su e ni tupe e whaatino ai, ai sea, whai mai le mau ana numera lua, le whaipule ana numera lua. E lata au mai sa va i vaa, e tau mai ina, au mai a ana, e tau mai iai, whapena fo ina lata atu iai. Ia nei e tua masanga, ia ma ana amata, ia se ia o tu lava le meo iai le whale mai. Wha mauina ia lau tālo sanga. Ina i mawhaina ilo toa masirisila iai, i le whainga malo, ina i mawhaina whaatino ina. Wha malo le moe mana tunatu. O mai leo se whamtalanga lau fionga i le whonga whetalai. I le fasili a le fionga i le sui taitai o le itua ngai. Toa sa o lele lava i a lau whasoa, ai o te whawhetai, o lea sa tali manino le fionga i le taitai fono, o le komiti wha Palemene, o le atou le na ilo ina, o le tupe, ia matali atua i le ese senga o output, au mai lesi output, ona o fesuia inga na nau mai ai le pisa si, e whaingo fie ai, ia ngā luenga whaatino i le aso ma le aso. O lona winga e le o iai se tupe o ave sea i au nanga. Ai na o le ese o le ingoa lo whaatino ai. Ai o lo manino i le tala e tu sa ai ma lea fesili na tu ina mai e le afionga i le sui mamalu. Lau afionga i le whongwhetalai ia o na o maila ia i le pepa muli o le tilo atu iai ia i le tūlanga lea o i le masini le whaafenga luenga ia awa ia le whaale leo au nanga, le CT scan. O lea ua mautinoa ia le tūlanga o ia au nanga, mai
e o lea ua whaamatala mai fo ia I tātou e le o toi mamau e tau nu mai wa umana tu mata manga se leni whaatau mai le ACC e whaatau ina mai nei masini ma ua uma foi o na saini le malienga ma supplier la tau te au maia masini nei la ua fionga umana mātou tala noa umana saini ma o le wa vatu ia le avea ina ia whaatau a mamamoli mai loa I se taimi vave taimi wha tope tope a mawhaina a mai le lele o mai a le mawhai wa aise a wala e mawhaina o mai ai nei masini mo le tali ai o le mana onga o le ola o Samoa e ta tauna a puti puti e so se tasi la ua fionga I le fonga whetalai mai le alo le malo e tala no atu I mea nei sa o le leile lato whasoa o le mea te tau na tātou whaia lo le taimi le nei leo wa iai tupe ua whaanganga e whaatau ai ma o lea ua umana saini lea la lea ua whaatau mai o lea la momoli mai ai tātou ia lau fionga le fonga whetalai e te au le ava malimi ngao o na le tasi se pulo e pulo atuai pe on tau si la fia lo ngalue foi ba vea ma min star o le ACC ia po le whala putonga o tau I whala lave wha fuose mai whaftai ai le whala putonga lo la tutulai mai I se awala e whaatupe nai ia vaenga e mo o mia whaatope tope ia Maria whenua le finangalo le leifoi le fai se malolonga lau fionga le minsta lo ia I whau lavea mai sa fata whamon sa fata lua ele ai se manatu e whalave lave o tafutala tala lau a fionga le minsta o ma ua tala leo malia lava le saunoanga o forsia le monta paulea o na leo ta ua le falmai o sa fatas falo al foi la fio mai la fionga te mai tai foi pule pe tain fa pe tau sues fanua au rally le lua fe maleiva sa pasia le foi o nei falmai au ve foi a uma fai pule na vai tau pe tau lo tu la yatu a fai tau sues fanua iol ma aluanga fai to lua ma le fionga te mai tai pe pule o tau tilo a ile tulanga o le anga tutusa o tu malo I falma o ne tula lata ia le mele il falma I nei safata I sa vai ale fai falma I fou ile fanga I tau fai ngofia I nanga I mai le tule o safata mua ale o tangi sia si au ia mantou safata lua o lo faulala I hotels falta le malo ale ngate lea o le awala taloto I tiavi e fai ngofia ai ia malanga ina I tulanga o ngase awina mai mtotua lo winga la fa mtalanga no o te nana tu atu o taf I se tulanga fu le foi vai ile va feo ayo o le manu le atu e tau tula lata ia I mele il ma tu fel mai sam fatas I le fanga I sa vaia a o pe mane il vatu I sa fatalua o no ina sa il fel mai fa tu malo ele ngate tula lata le tele o faltel malo tu lata le awala le tavi e fa te foi ia ma so ne foi fel mai le tau fa tu si ai mane fa tu I sa fatalua o la wo il fanua falanga no ia pa fina ngalu ia o ngalu nga fai to lua fa so ma le fionga te mai te fai pule so atu ma le ava ma lo fala e tu sai me le tau ma lo faftai ia sa no mai lo fionga le minsta o fionga lo trai o te faftai atu ile a fionga foi il sui malu tu sai foi male so ani mai ile mato foi matanga luenga ia Maria whenua le finangalo lau fionga le minsta lo I whau lavea fasale le angatoro ma le wha loro se tūlai mai le sui fasale le angatoro hua taringa fia longo le mongo sla fai matanga o fio saunranga le fionga le minsta na si wanga le titia le wha mole lau fionga langa le sa fia le launga nei tu malo tu langa foi le tatu fale le ta pena ita ma foi tono tatu o tanga ngasi to sivi te wanga lo fionga I rosinga te mai mea na o ma nei mata mo fia me uma
malo fa tu faringa fetelenga saleula me se ofionga de mista e tatu frainga le po ya so fu ai ona lena tale ya setembro tau sanga te nei ya nai to tonga na a mata no fa ai tatu frainga le palaro fa stai malo fa manato lo ofionga de sus fono ya o lo ia foi si fa ula ve fa le tolu ya se sai da lo ofionga le no fa malo le ofionga mista ngata ko fiel fa no ngo si banga le na la feri tau talang au teling ona leo fa no ngo atu ila sa no I masini wa mai ma meo oka mai man mau me fa to ngata tu fa ma yo ai vai la au ia ma meo mammogram fo e wa mai malo ale ia o te vai rupeina sa no anga fa le tolu e tu sai fa mau ngai te le sa no anga ile mtanga luenga le so fu maloloina pe tu sai malo finalo ai lo fio ho le ngau la tu le la te lenga ho le ia e tasi ale taimi fa mau ma toi o taimi atu toi le va no tu te sa no fo le tulanga o te lo tato packet o le tato tartu o le tulanga la vanai tu atu yai ne te tala tu fo ia wa ave ma mel alua ia sa no anga fa tala tupi fa malu lu atu le sui la fo atu le fa mai ma sa no anga le style so I fo maloloina fa tai ia sei fonftalai ia fenoa o le atu ala vanoa o le atu vanoa atu al fonftalai ia sei tu atu la vanoa de sui o fala time sam tau tai la fionga de fonftalai mo le atu le ngang fafte chede la fionga minsta pawasi baenga la titi desa ta ua la ngao mo meo fale ui fale le taua ia ona tasi le fafita uli ele ngata de ni fale mai ya o mai tawina e o foi tato fale ui no fanga fai tele ya o tono foi a inga ma manu tele yo fa fitaudi le sa tatalo tuai ya pesi le sila mtanga luenga fese por kalame nga lulu ma komite atina awa lo mon mawina ele atunu atoa au ne yo le atunu e no fo tangata mo moe tangata leo ina o tato fale ui I public places. I must wa fa de tonu atu langa ro yai. So I foi a wala mai fa mai. Ya sidin pui ai lo tong fitia. Al fa mana tu atu le lo fionga minsta. Ya manu ya tele ala tu lai mai fa ftai. Lo fionga ni. Ia o lo tu lai mai la fionga sui pan. Mi sai tu lai mai la lo fionga sui pan. Ma li la lo fionga minsta sei. Tu la no sui pan. No se su sonia le fionga ile. Minsta ia ono tadi el malo e lai finangalo sui e pule taua finangalo mo sui fai pule o ilanto lava moli to fa ia se tato tunu al mele sasa no le me fia ole fale ma in pasie le lua fmaliva ia o fai si o fionga e fitu tau sanga e pe fiona ona fale nga ina yo na tulang ala se to si le fionga ile na vanga pawale me aso so savata tasi savata lua savata tasi fatela ma falata ya wale lava fo ma ya tu puvelo si vanga ya me se awala so ta yai ya ma vai supply ai pelo winga le tapenanga forward malo tato planning no na te lenga langa ale ngate I fa mai o awala o le tise ma so vai service ai ia ona per tulanga le na ale tati mai o le la o e fa to fa la ingale ale me se foi le tulanga o le ia le sa no ele sui malu mai I fa la tem sam tau ia te mana tua so ia langa le se foi le me fa to fa la ingale ka peneta ia so ia sa o fale mai o isia no fanga mana ia matango fie ma lele ita luana suil fa vai ole avatu itu al fa mai msalo na sit fiel tu longa con kalati la to ngaluenga tu lo la to e la tu e con kalati ia a me se awe molon sen con kalati ale monitoring la le tu o te la fa ngaluenga I tuai con kalate va ai la tu con kalate
ia sea o mai se ri pula kon kala te va ia la to fa ngalung lo ta tia mai ale monitu ia ile au fa ngalung al malo i fa pena o lisi lea tilo fa fa vaile ina ia ma fa ai ona sitia ia le tulanga o to ai au ilo tilo le ai ia ina ia manuia le tatu o nanga malanga fa lolu Maro whaftai sa ono lau whionga sui Parliamentary. Ia msalo lewa maua mai lau whionga minister vaenga lea sa toe whaaria ni whina ngalo lau whionga o le sui whaipule o sa mtau mwhale la tai. Ona sa la tu le sa unuanga le ngangana lau tele. Ile na olona i tu malo ia a o tatu watunu watoa. Ui o lea. Ia la whatu lau whionga minister. Olo ma watu le whawila vea mai sa whatalua. La e mole atu lau whaftai tele lau whionga sui Parliamentary. Wai mautonu ma le nganga. Ono tilo foi lele I sa vai ale fai fal mai fo anga mai fal sela anga I mtau tu ia sal mum sana mlei tu o safata lu o safata momua a manea o safata lu se tulang anga mai si anga I manto fai ti tiele wo la tunga lunga le fa ftai tele o maliela o fa longo fa manga la o fiona su Parliamentary fa ftai Ia malo sa no le atu le va no le whionga minister fa mai ai lau sa no anga. O whionga le Fonotaga pe mo se va no fa mo. Ia o le mai tau watu le foi e le fa ula vea mai I le vai maunga tolu. Ia se sa no. Lo whionga le Fonotaga mai se foi le pa I o le Palemene. Le ai le o se fa ula vea ona e onisi e tu e ono tang sa ia le mato tu malo. Ia fa leo inga le nganga whaftai. E le vai ngai tau al whaftai e mo te tau iai. Whaftai lo whionga minister, leo mai tau ina maratotoa, o leo wawhea e lo whinangalo nisi o vaenga sa ta ua na mātou tarsanga. Ia na mātou te talo, ia lo whangia le atua, fua ina malosi, lau whionga minister, ia mātou tapua, ia lo iau whaiva manaia, ne e mawhaiona tini, ma tau malau e peono tātou iai, Mole manui o tātou atu no malanga wharoal. Se tua leva no whaftai sau no, se tua leva no lau whionga sui Parliamentary. E mai tau atu le sau no angar sui mamaru lau whionga Fonotaga o le whaftai. Ai le se whasa opus whaman malamo. E pelo wingana na on whamanatui nei sui whaipule. I le tu e whaia whaonga te tonu se whawhitai I matanga ruenga pia mai alau sau no anga whalau e tele. Nau se te talo. Ili fatunu melangang falor ia malo whaftai e pe voi ona soso ni atu no fo le telo taimi o le vaenga le na toi langa le sau noanga le suilo le vai manga tusa lea ma le vaenga sa sau no ia no malua mol output fo le fa pe o fight ti le vaenga sfu martas ia lo sau no manino le fionga ile le minsta o le to tu ma IP split mai il output lona lima o le vaenga le au na fa manino tulanga le fa malo sa no tu atu lava no lo whionga le minister fa sa no mai nisi vaenga la whionga le Fonotaga ono le tele o fa ila vea o le lope o te amata I luma po tua po le o ngā ton ia ala pule ia upo ai la mua o ai so ai o le tulanga le fautuanga mai le sui e whala taime samtau o le mea e te tauna whai. E te tauna whai mo le manuia o Samoa. Pau o lea. A tonu o lea wa whawhai ngō fie mai I le tūlanga le wa ia tātou whono whawai. A wafo, 5 matasi whono whawai. O le mea le lei I le tūlangi a mata, whapena fo ilo mātou si o whanua. Ina I mawhaina a puti. A e te tau fo ina ngā lulu e pei lea na o mail sosoani. Ngā lulue mal komiti o tina pea o se mea te tau on tātou whaia ina ia mau popo ma mautuai ia tātou polkalame mo whale ui. O le tūlanga I le saunoanga mātango fie a le sui whaipule o sa whatalua e winga I le whalma I sanap. Se I o toe tau wha ma apite isi le vaenga lea. O lao na iei le tupe whauai, peita I ane, na o atu e whai, e le ma whaina whau. Ono lo iai le wha lave. Leo o umale ua mai le iunga I le wha masinonga. Ua uma fo ina mātou ngā lulue ma le sa o le aima. O leo le a whau le tātou whale mai. Ai peita I ane, e wha tali.
e te tau o na whaasala lau le ono masina, tato on sai, to i titi lava uma le ono masina, i ona whau lo lea o le tato whale mai i sa whatatasi i tu tonu o le awhio anga o sa napu. Alu tūlanga i le whale mai o le whanga ma whale se la, le tala lea la avatu la wa fionga le whongwhitalai, o le tala e te tau una ina ai so o se whina ngalo, o se sui whai pule na una we whai so na whale mai. O le whale mai lea, na whai lava i a ao o le awhio anga male tu malo o le whanga ma whale se la. Matanga o fia ia fuafuanga tau ave, e le tau whaatali mai se i ole mai lau a fionga le whongtalai, se i saa le whao i tono le Palemene, maua leo le tasi, o na ave le e stupe whai ai. Le ai. Na lātou si la fia le mana onga tu pito e tali e le ola o lātou tangata tu lou ia le tu malo, o na lātou ngalu lue lo lea. Ono le pisitele, na laina le maua se mātou ava noa mai lātou, au te loa po le astofi e maua se mātou ava noa ma le tu malo. O le tala fia na la wa fionga, e lu i ai se tasi o fia fai fale mai, a elo o lava tupe le malo, ia tātou walo loa, e fai i sa ili ngā tupe, mo se fale mai, o lou i tu malo. O le tūlanga laua fionga, e le leile lo to e tali atu, e tu sa mal whaafesilia se uso tu ofe ia namu la ulu, ia tu lou le swafa ile, sui fai pule o whaasal anga numero tolu, sa o lele lava lau saunoanga, ua ufia tele na laina misi ia lau saunoanga lea, ua laina o le alo atu ia, au le ia i o le wha mau ia o pepa o ngā luenga, ua umaea le whaatotonga ina o le mukuka i tua sivi, tātou whale mai le nā, ai o le whaatupe ina, o le foi ua anga i atu il tātou mtanga luenga i whaatino, pangā lea, ono o le tūlanga na paulia ai, ia le so onga o le fau ma le fau, e tu sa ai ma le whainga palota, na lai o ne toe tolo te isi, ia lau fionga i le whaipule, o lefto a lima ea nai vai aso talu na amata, ai a mai alo fina ngalo, o lewa tā pena atu iai, ia le tātou mtanga luenga, e whaatino le umukuka, o lea foi o to tele a tātou au kuka, ina i whawhainga o fia ngau sina, o ngā sesenga, ia wale fonga tau mafa, o ngā se ngase i tutonu o tu o sivi o whaima o ngā tutonu ngā le mua sa la whai. Lau fionga i le taitai fono. O nā whau mai leo se whamtalanga a le minista o soifua mā lolo ina. Ai, se o tala no atu whawhai pule o lo tu mā lolo lau a fionga. Pau fionga whongwhitalai, o le tausanga luafe luasfumatasi, o se tausanga mate la ina ilo mātou i tu malo. Pa ia male malu ar sau wha inga, na motu si ai ma vaa ai le whonga vaa, o na ua pei mātou e leni Samoa, ua ta whea le uto o tau whau. Ua le ai se whaipule o lo mātou i tu malo ngā maunga numera lua, sale aula masala mumu au te le to e tale tili aina ona tu watu e fa maumauina ile nei tu la o lo tu la iatu na tu la i ona le tua soifua au te fa fitai atu ai i la wa fionga la wano malainga sa la wano ai tai nane foi to fio li i mala wa fionga ai lau fitalainga ale tu la fale alii, a tai nane le mamalu le fale a ana. O te whaftai atu foi, i lau a fionga tu ala malau fale sifulu, sa la malau fale valu, a inga tāpa au, ola pui pui lo la ua tō lua te vanga mawai fale, ia e tai nane le mamalu le sa le muli anga, o le fale upolu o tō finga. La o tau pule lea, wa tō ina mai, ina ia toi wha fo i mai le pule sa le aula, e tala noa i luma mea. E le folongo fie, e le mata, e lo mātou i tu malo. Ma e lua ni pese no ulangi ina le nā taimi e tau atua i Samoa le nuti mamoia o mātou fatu. Wa whaatawhi ta whea i pulo vai, wa pei mātou e le tau tua i a Samoa.
le pule whaavai na amata mai tasi iwa lima na fatu wai le titi o Samoa a wā le whainga malo tasi iwa o no lua. Whewa iai, whaataa mai tamo le ala. Ai whaafetai la o tau pule le tu malo. O leo o sa vali mai le nganga mawalalo e whai mo tau pulou. Whai mo tau sui tau moli. E fofonga ina ai o tau ti ngā, mo tau oli, a whaatasi mo tau malo si anga mo tau vainga, i tau tonu le Palemene. Lau fionga, fonga whatalai, o le toi whaafo ina mai o le tofi o le nei tu malo, na fili mai le langi, o te pulo wai. Sa o whaala lei, whaafetai, o lau teu, o teu ma teu, o lau pule lea. Ai mātou te talo atu, lau a fionga le whongwhitalai le malu le Palemene, ia mana tua lo mātou i tu malo. Whai u leo se mātou whaamtalanga, e ui lava na afa se o mātou nuo sa malai ulu ele o tau mafa se vai, tu sa male valus fu lima a inga ele o iai se vai au lumo le awala, tele le malo, ta te tangi whau. Mau te talo atuai lau a fionga, ale minista e whaapito au ngafa i ngalu na tele le malo, se e mana tuane, ia lo mātou i tu malo, pau ale na. Whata i leo so mātou leo, poto le tautai sela na atu yam, lau fionga, le whongwhitalai la seu whanua lo sa, la fo istala o le tau tamali i lau whaafongaanga, ia e maise le Palemene mamalu tapu inga Samoa, mātou te whape atu, whamangalo le tangata. Lo to lua, ma lau whanau, whaafetai, lo to tu mai taimi timu, ma taimi o te la inai, sa o to tu ilunga le whaamalu maluai lo uvai. Te whaafetai whapito atu, i mata fale ese o le ainga le whātua tuele tua Samoa watasi mai New Zealand, Australia, Amerika, Hawaii, whapea fo i tutuila, whaamalo i lo tau whaatamali. E mana tua pea la o tau tua e tusa ma le tātou matina mai o le nei wha moe. I oe, sa ofia ai na e whangaina ia tea. Sa ofia inu, ma o mate la ina, na e whapea na whapuna whanau le vaitu loto, ia o wā le manuia lau tele, o la o tau pule lea, whamanuia lea tua. Lau tu malo, whai lea mo o tau, o te tau tua ma le whamaon, manuia le tātou fontana. Ua whamalo sau noa, i lau a fionga i le minsta so i fua malo loina, whalapu tonga tau i mo whalapu whafuosei, whalapu tonga whawai tau whatunga o Samoa. Ia whamalo whaftai, wale ai lava sa i tū malo, se furu ma le lima i tū malo, ia sa whalia finangalo i le metanga luenga, whamanui atu le tua i lau a fionga i le minsta, a walu walawina. Ia, mai ta watu o lo o tātou se e mai, o lo whaanga solo mai lava i lai tu o le mota, ia, le a se e atu o i le afionga i le minsta o tanga luenga tupe maua, ofisa o pule misu e tusiri, ia male ofisa tausi maa vaenga, la afionga le minsta tu lai maia, sao noa. La afionga le whangwhitalai, whawhitai mo lo au noa. Ia, seo tu malo vai monga mua, ia tapu ai maia, se teimi o wafe atu. Ia e tapu ai maia, se fai se sao de tato tu malo, ia wata lo whatau re tupe luafe lua lima, luafe lua ono. Lau a whionga re whongwhitalai, lau anga ngae, i e whamanu atu ia Iova. Wa meo i ati o i e whamanu atu lo suafu paia. O e se alwa e maunga Iova. O ai se tu maula nang pai. Lona no whanga paia. Na o le wa e lima mama. Ma le loto mama. E re tau tala wha ole ole. E manuia mea umana te whaia. Lawa whionga le whongwhitalai. O te tūla i atu ma le nganga wha alo alo. Ma le awa, ma le minga o tele.
o te soli tuina i le paia o tupu mai a wale mo te fono Samoa. La o whionga le whonga talai, tali tonu lau au mana la langa le fwe mua, ma whaalele langi, wale alofo lo tātou atua. Whaatai lau ma te tōle niwa le tuaoi, a wale tātou wātau puia ma le tātou matai sili le langi. Whaamalo whaatai. E mo muana o pai atu, tamasar tala lelei, whaatai au tō ngā luenga mamana, whaafalele malu lea whioanga ma lea whioanga o Samoa, o alawa se manuia o Samoa, iona tangata nei mātai au, whaamalo te talo, whaamalo le tauawe o tiute mamana le atua. Awa whioanga whongaftalai, e mo mua no whatulu atu Samoa, e o mua whatitoto mo papa le tuloto. O te whatulu atu mai saua le tai sama o le tui manua. Te paia le tai ulaula o nā whanua, na tauilo ai malo Samoa. Whatulu atu mo te whono Samoa, sa ile le tō whā, o le whautautanga lo loto, a wale manui o Samoa mo tangata. Wa whamai e tala tautonga, ai tala tofi Samoa. Whātulu watu Samoa. Lau whionga whangaftalai, o te whātulu watu, le whio lau whionga le mamalo le malo o Samoa, whapea lau masiofo. Whātulu watu foi, le whio, sui o Fonotofia, ai mese o atou masiofu. Whātulu at foi, e whio lau whionga li Palemene o Samoa, lau whionga la uli al mali atoa, pulata i wau fosi Smith. Ewi tato le whatasi le tino, ai tali tonu, o lau pui pui a o lofo le atua, o walo toi se ai. Whātalo whātulu atu, e whio lua whionga sui Palemene, lau whionga toi lupe ma lau whionga mulipola, ma alo whaaftai. Whaatula foi le whio min star kapeneta, whapea min star lango lango. Whaatula foi le whio lau whionga taitai o le tuangai, whapea sui taitai. Ai mese le maa ese, o sui a whaipule, pe ona tofi mai, i le whainga palota o mai atu nei. O te whatalo whatu, i lau sunga le whailautus. Whapere sui whailautus, mo te whono Samoa. Whatalo whatu, whatolo atu, i la whio lau whionga le whamsino sili. Whapere sunga le presidente, o le whamsinonga Samoa. Ai meisi o lima tamai tai whamsino, o le whamsinonga lo tātou malo o Samoa. Whatalo whatu, i whaururunga mtanga luenga, ai mesi e whaputonga tū maoti e Samoa, whamalo whaftai, whamalo i tiuti tawawe o lotou, o lolongi ai, la ina matimu inai, a walawa se manui o Samoa. O paia nā, a wātama mo lātou ainga mo lātou tama. Lusonga tu mo mapule tu au mala taua. Ainga tai ma le va'o fonti. O pai sau tana Samoa. O ata ma fatui ma le toto o faleula. O ata waitu ma tau tangata. Pai ia wa umana aisa. Ma tut matambanga. O Samoa wa umana tofi. Se ulili watu tapuinga Amerika Samoa. O te whātula watu, i au tau paia, wāsua mai vai whanua, fofo mai tūlangi, sa ole masale au mua, ma le lau niu na sae lua. Whātula watu la whionga le kovana sili, whio le lutena kovana, whio foi le presidente o mota, senate, whio le whonga whitalai o mota e lua,
Ai mai se le mamalo whainga malo atu tuila mamanua. Samoa e, o e sirianga o mea uma, o e o lau au fo o pe au, e toa iai le au au, e a lao le wasa, na le asu i sui. Samoa te whaftai atu i lau tō whiriwhilinga, wa mai ar whainga pālota, whaftai wa tusi ao, a wāre waenga le whātua tua le atua Samoa tasi. Te wa tulai mai, toa veina o tātou malo mo le si 5 tausanga. Whaftai. Lau whionga o whongwhitalai, se uri li watu i so tu malo, painga tapuainga, wai maunga mua. O te mua no whatala whatu le pai o tamasa, tala lelei. Sungai whawhenga ingai whawhale le malu, o wale pai o le tu malo wai maunga mua. Whamalo whaftai, whamalo la tō te talo, le ao maripo, o wase manuia no mato tu malo. Papai atu se onu i laulii, i maotua fusi, fio le fionga le sa whapito, le fionga le niu, o le sa o lii o le vai maunga. E fio foi o walo i ambapsua ma whamatu. E fio le fionga le matua i atani ulu. A fio foi lo fionga wharulunga ia tu ili. Whapea lenga pai ia salvalasi. A se whatutanga ia tu sa mau. Whapea foi ia to e fia o le fioanga. So nu o le tongo pai e lau te o le malaya whau ngā tangi. A fio lo fionga ia tu leo pupu tu leo pupu. A fia lu soli i ma te ali. Fa pes fa totonga. Fa totanga wa fo ia maruta wa. Fa pe ia toi tu sa mau. Ile tu le vai. Ile fale lua ia vai lele mfangali. Il malai ni niva punya lava. O te fa tu watu fa talo fatu. Pe fio e fale fio ali. Samoa matu te o matavoi na tau whangafu. O wā fwere paia i na maupū ma ngā taiala. Susui loa sunga nunga whoa e mai se o le whautautanga ia oe sa leo polu. Se o nuu whangalii ha malo whaftai le fio loa fionga lala tama lau fionga whamatu whapea tuisunga le tau wā. A fia foi lumanuae sule sunga ia pule mangafa fa per fautotanga ia o sa Leopoldo o le pai leo so tu malo te fa melo iai o pai ia mai le vavau e o le fa vavau so tu malo o se statement o te foi atu la ia e fainga tala o fautotanga e fainga tala o to famonianga i lo nei tangata ai mua te fiatali atu i tūlanga pe o tala tupe ai meso fasili sa atu in mai e nisi o suia fai pule awa whonga whonga talai mo le tala whatatau le tupe lua whelua lima lua whelua ono whaftai atu lau whonga le minsta o tupe lau whonga sui palemia whaftai foi te mai tai pule ai meso lau whainga luenga dale tonu le whaingo fia lau tau ngā luenga. Tau ngā lue ai e warta peneina o talo le tupe. I lau wawai toa ai e mesi o saone nei tu malo o te whape atu o matuai o langolango ina talo le tupe whape ona fufonga e tono mota. Lau a whionga whongwhitalai o te fiatali atu e tu sai foi ma fina ngalo whaalia o mota ia wā lava ia fesili ma tūlanga pio tūna mai. I lau matanga luenga, o le vaenga o tupe maua, pa pe foi whaputonga so e tusi Samoa, ai mese tausi mā vaenga. O lo fisa o tupe maua Samoa, e mo mua no whaftai atu tamaitai pule ai mese le paia lau whainga luenga, e tusai mga luenga sa rato ngapati ai, o lato ngā lue puno ai ai,
wala wa se manui o Samoa. O la utala sa fai e mato felo inga. O au no usau te tonu i le whainga pālota ono le pāti e le whātua tua i le atua Samoa watasi. Leo wa papale mai o te leo sau ma se pāti o te sau au le au auna o te ngalue au auna ia Samoa ina ia maua le manuia o Samoa. O la utala fo na whai matanga luenga ta tia o toa whaenga whau whai a tato mai e ngā lulue tato ngā lulue puno wai a wale manuia o Samoa ma on tangata. O te whawhai la whionga te mai tai pule ma pai o la whainga luenga ina o maua le tara tupe whai uia iuni lua whelua lima. No wawai ati ai ua usia le taket sa whatulanga ina le tausanga o tuana inei. O te fia whailo atu e re ngata ua usia ai o sili atu le tupe sa lato maua na lo le tupe sa whaanganga. O lono winga tu sai mala ua vai nei tausanga e mato te ausia foi le tala whatau le tupe ua tuina mai e ngaro nuaile nei mtanga luenga. Ai ta ua vaenga ia Samoa e lau whafunganga whamole mole wa ifo tato pisinisi e tauna le sitala uma tato pisinisi mai ta ua lo sila le la fonga o le tax o wane o tato palai e tau lo tax a matan tau me yes au te fautu atu o lo sao lea mo Samoa o na tangata o lau tutupe tutongi la fonga o lau sao lea a wale tamau a ingo Samoa ai mese ne ati nae o Samoa teminei ia matemi amua. O ni vaenga nei e patino tu Simon Fafsidi sa tu ina mai. O vaenga mua lai sene o fonu whawai. Sa fsilingia niso sui mamalu ia la sene ina o fonu whawai mai sao lelei o whionga whoftalai. O lo sai lai sene ina tato o fonu whawai ile ofisa o la fonga i lalo le vaenga tau le cooperative society. Rona winga o la tau e tau corporations e ui ele o ni la tau e vaia mo tau polofiti po tupe maua tupe fasili ai o le stala o no lo ia la tau la fonga lo tutongi lau whainga luenga. Rona winga o lo lai sene a tato fonu whawai i lalo lo ofisa o la fonga. Rona lua fasili sa tuina mai o vaenga le restricted business po fainga foi e ia puipuinga na o tangata Samoa me faina fai alato business o lo mato ngalue fatasi ma lo ofisa o le MCO la to ia o lo ia vaenga ia e lo ofisa la fonga e ngalue fatasi ina isa ili vaenga ia mo de sila fia e le ma faina tu se la sende business mai mtanga luenga o la ofisa la fonga pe afa pe ele o se Samoa moni tulanga puna iai tu la fono wa umona pasia no winga lo pui lava tu na tu la isende iai la tu ele oni Samoa ya le nganga le marfalo wa mai ta watu ta fefe le sui malu tulanga lo iai ni sio la tu ele oni Samoa e fai ainga tu tatu tangata Samoa ia to malili onor tu la fono lava e taun tatu saia e mai lo finngalo le mo watu lo finngalo se sila iai mtanga luenga ngalue fatasi ma MCO te teu le leivaenga ina ia malu puipuia Samoa ai mesio ana business tulanga silo tolu sa tu ina mai tulanga la fonga yo loa lo awina mai fafo ina ise fisosani tu sai ma tato business lo to ifale ina fai pe yaini la fonga tu sa noa po ni la fonga si la to rates ia tatia mai lo finngalo o le ala titilo le matanga luenga ina ia titilo ia vaenga o tu la fondo ia mese lava o rates o tatu la fonga ina ia se fa ma venga ia wa tatu tangata ia o le vaenga na o ofisa tu pemaua e tu sai ma fa fasili pe tu na mai sunga malu o suia fai pole o le vaenga lo na lua o le vaenga le o so tusi Samoa. Mo foi no fa leo le nga fa ftai. Ile sunga so tsili ya mese o le au fainga luenga.
tūlanga e re whai ngofia ngā luenga whāsua tusi. Wa mātou te iloa lei. A mātou atu mātou te whai ngā luenga whāsua tusi, telo kampani ma whala poputonga. Pe o ina sia mātou, pe mātou tangata leanga o tangata sue. Ala mea moni lawa Samoa ma lau whafonganga. O le tāua ngā luenga whāsua tusi. E iloa ai le lei, o le lima ina, ma le whaso swaina o tupe, le ngato tupe maua, au tupe whaalu. Whaftai atu le sunga li so tisili e mesel pai o lau whainga luenga. O leo maua, o tato li poti o whala poputonga atu i maoti. Mese SOE, ia o leo up to date tu malato li poti. Rau fionga le fono. Ia, sei on sai malava le foi le lau fionga ministar. Kai lava, ia, amaru lu atu le fionga le ministar, ia leo te loa o leo whakasila, unga malangalang whatau pou. Yang ni te o misi nei vai angata au, ia lau fionga sa au la unga i le waste tax levy. Ia malok fia mama lama lau fionga. O na o lea ua tu ese matanga luenga ia o le tiute ma tupe mau. Po fea kongu vaenga o le a ngafa ma le tiute. A fea tonu vaenga la, o le a koe fo ili mea kuai. A o a fo i tu la fono, po o mon koe whakulanga ku la fongo. Ia e, whafo e la matanga luenga lea. Mar ku la fongo lea whafo e fo ili official tiute. O na o leo fo linga mai ua. Leo sa ngoa le feo ngai le. Miska ma la vea mai ai kiuke o mea ai ma kiuke o mea ia. Ia sa ere ka whapea a ulo ka kongoa le iai. O mea ia le kiuke. A le tanga luenga o tute. Ia leo pe ua sa ngoa mai la vea mai sa ngoa nga le feo ngai li miska. A whaer kulanga le la iai. Ia le la fia mamlamba po istu la fono. O suyai. Nona lua. Ia po ai komo ia o le levi lea. The waste tax lea. Pe au e la mkanga luenga. Pe au e la mkanga luenga o sisio manga. A viva fea un fai. Ia, malwhala lau. Ia, tu le mero fionga minister whawau sau noanga. Ia lau fionga le fonfatalai. Ia whaftai mo le whafsili. Sunga sui mamalu. Ia pe ona siningia vaenga ia na tuina mai. Perdanga mo mua lawa ia. Ia, o vaenga o tupe maua. O mea lawa tau la fonga, patino lawa ia. O vaenga o tiute. O la toi lo tutongi ia la fonga fo ia. A ngai sa o lawa i o loa mai fafo. Tulanga whapena. Le whafusiri tulanga le levis. I o vaenga i o mātou le la au ina vaenga i o levis. A o le tatia mai. Se tilo i langa le fau mato mai. Ia i vaenga o tula fono. Ia ona tā pena le ia tule vaenga. Pia ona whafusiri sui maru. Ia, o na o mai la ia i le tātou mtanga luenga por whaputonga sua tusi, al malo. Ia, e toa wha, ia sui sa lato fisili, i le vaenga le forensic audit. Ia, mo le si fia lau fionga, a mese le Palemene. E le involved i le tātou ofisa sua tusi, a le malo i le vaenga le forensic audit. O le vaenga lea, sa tu ina mai lava le patai whaioi a le ofisa o tupe a ngai i le company so tusi o le PTO ni Usilam Samoa mo le whātino ino le ngai ngā ruenga. Ia, lona winga, e le se mato direct involvement e tu sai marsu ngā tusi. Peita iane, e leo wa mato talanoa ma le ofisa so tusi. E se lato li poti e tu ina mai, e fio sa lato finangalo. I fia whai loa mai e tu sae ma le ripoti le forensic audit ia wa foi si fia e malo al Palemene. O le fsili lona lua ia sa tu na mai le fa fsili inisio sui mamalu ia wale ripoti fa Palemene al poti o sui ngatus ia pea na tu natu le temi ufano wa up to date uma tato ripoti o fala puputonga ai mesio SOE. Ia, ai o li poti le fi tui mai no fisa o whamaumaunga o li poti fasu e tusi al Palemene. Wa mai le tausanga luafe le li poti la so tolis fula yuni luafe lua tolu. Ia ngata le li poti sa tui natu le tatou Palemene il tausanga luafe lua wha ia Novemba. O le li poti sa tui natu il Palemene sumra fitu ia petaiane
tonu ele yo ye fa solonga ale wato tunatu tato Palemene sumar valu ilo fortato li poti lea sila fia tu mai fole li poti atato suatusi li poti lea e iva li poti sa tu mai ma sa tu natu il Palemene sumar fitu petayane ele manino pe wa talnoina il Palemene malu ele li poti ma le wato tu mai il Palemene sumar valu e tu sai ma li poti e iva o lea ua fautuaina sunga fonftalai i le ofisa sotus ina ia faalu tato li poti ono i lunga website a li poti luafe martolu luafe luatolu luafe luafa ma luafe lualima e poti na le latu ina mai i le Palemene sfur marvalu ia no fatale le masau famtalanga ia le wata pena mai tato li poti fauina i tausanga fartupe fauina ia yuni luafe luaono ia faaftai o le fasili lona tolu sa siringi ai tulanga faso tusi o fono fawai ia lo fionga le fonftalai ia o le sa tiltilo le vaenga sa tunatu foi le tali i tu sai mal suma malu sa noa ia i vaenga lea o le silafia o le o fatalo roia li poti ia so tusi le o tu ina mai ma o lotu mato nga lue fatasi ai ma le patanga luenga tina ma mai tai a wa foi la rato suenga e tu sai ma suenga tusi er fono fa vai ai tu sai ma le silafia la o fionga fontalai ma pai o mota o lea wa mata fa solonga o le vaenga lo na lua suenga tusi lo loto ala ofiso suenga tusi ma ringa le fam talanga le o fanga yoia la to suenga tusi lo na lua ona eni se o tupe sa fanga ina e le taimi atu lai mai ia fainga malo taus o fanga solo nei ia o le famo moe talo sia ia o matu le fainga nei tausanga wa tapena mai tato lipoti a wale nei so ngatusi ia morsin fia mo to mamalu ia mar faunga mato lipoti so ngatusi tu sai mo fono fa vai wa mai tawina e mana o mia ona silsila totoa wala verta o vaenga fa solonga mar fa so soina tupe e foringa mai o lo fua tato tupe faalu i le tupe o lo tatia alo mai le tualalo ala fisa so tusi e manaia ilo lelei mana onga o tu malo ona fua lo ye o tupe fa so soa so it's a demand driven operation on na mia e lo fisa so tusi e ona fa tuanga na tuinatu e tu sai ma tato so ngatusi e moli fa mole e tau al vaenga lea wa fa fonga mai Samoa e mesio tato o fainga luenga lo ia tato internal auditors o la tau lo ngā lue mtanga luenga o lo ngā lue fa la potonga fa mo mole tato internal auditors e tau ala auto ngā luenga e te tau na ilo lei fa so le lei tupe ina ia aua ne se fai tu au o de se vaenga e afia il fa so ina tupe ai nga lulu lei ine manino fa so ina tupe morsi fia o le fo watu ina mai li poti office tu sai malato pre-audit po tupe ia fa aro malo ia wala fa so ina lei o tupe a tato internal auditors tato nga lue fa tasi ma tato office tu sili ia wala vale mal puipuia ia mese fa so ina lei o tupe alo tato malo o afuia o le malo e tauna tato fuafua le lei ina ia fa so le lei i lalo tu la fono yo vaenga na la fionga fontalai tu sai ma fa fsidi sa tu ina mai ia wala vale tanga luenga por fa tonga ia o tupe o io so ngatus ia Maria Fenola o fionga mi stale le foi se fa sina o malo longa la tu watu le sufa au la vea fa sale le ngato tu lai mai o la se me fia stai do fionga mo lo no mo le fa te le do fionga mi sta mo se no nga mata mo se me fia fa mam lama po se me fia fa sa lo la le sa ta no la un nei tu malo tu langa le ole forensic audit e sa o ta no entre power sin sa to tu le nei tu malo le venga malo pe o mai ona fatino o le tano mai o independent sa foi al PDO o le le nganga na o le nganga sa fa sili pe o fatino o mai on fatino o ani ya nga o yai
ia tu mai le Palemene langa tasi te se 5 miliona tu pe na ro tatu malo il fatu ringa ngaluenga lea awala ni tautuanga mai ai ia mai tu tatu lafu aso ia nga mo le nga iluma wa fu ni fale tono ia nga mo fa se no tatu va pio nga na le sa fili tuai ele fili atu po ai tono tanga luenga ro ia o fili sa tu na tu lo tele awale tu malo fa tele fion fotale ia o le fa tele su ia tu leva no lo fion min sta sa no mai ai tu sa le fa ula via fa sale lang tu fa ftai mo le lo fion fo ftalai fa ftai fo su mamalu ele ai ele no lo fion na sa no ai le forensic audit sa no fo ini su mamalu o tali fala o tele atu e tu sai ma fa fsilia to a fion ai ato fin ngalo mali le pe ono tu na to le lipoti o tau no mai wa mai al su ngatus o terminei lo ngalo e tato committee le steering committee e ilo le lipoti ya amaya tu na tu le tato Palemene ya wa foi le ilo ina ma tala no ina o le lipoti ai wa pola sunga su mamalu wa mai al su ngatusi o terminei lo ia lana process o le fa tala no ina ya wa lava si le fia mamalu o kapineta ya no tu mai le il tato a Palemene ya wa foi si le fia o tanu unga o le su ngatusi ma fa lo lava ia malia fenoa lava la o fionga de minsta lo ia ile tutula i mai la fionga de minsta tupe tula mai la fionga de minsta tupe aftai lo fionga pon fitalai le so soani fo ile o sanga la fionga le minsta o si fia le ta o pule ta to forensic audit ia o le ta pena to il minsta tupe ia mo fa mala manga fo yo le tele ofsilin tu ina mai mal fa alo ma lo faftai so son mai lo fionga le minsta tupe ia lo fonga ba tato mota fionga le fonga fitalai fa mon ia o lo ia foi le fa ula vea palauli lua ia tula mai la fionga le sue sauno dei lo fionga le fonga fitalai mo le ava no sa dei lo sianga ngai fa la vela vena sauno ngale fionga le minsta sei sa usi fotu la ngor sauno ngai au sina vai ngai titia le fia fa manino ma fia fa malam lamba mai e so fa mo ngal tatu mo ta me sol fa fonga al tatu o tunu ona le manino au fa la sauno ngale fionga le minsta le tulanga fo isa fisidi ai bio le tau popole ile fa i po atu o tamai tai sa mo ai foreigners ye mo fa i pisinisi le fa malu lu atu o le nganga mau lunga. This is a very serious issue and it's becoming a concern. Lala nasa avatu ile tu alalo male tau le mau ile aso sa avatu iso mato vai vainga ia ile si to ai fo ia ile ima mau atu sa tato to si dam tato va ai wa ile si no nga tu pe fo le nu pi fa to tau fi mai ali si foreigner la hal au tau finga sa tau fi mai lon to lo sa mo tu lo vai ani le mota e pe ona ia nganga na le sa tau avatu ai mai se o tu langa fo ile le fa faingo fi ona faia la to business ia ai o lo va ai ia tato loko me se tato tangata nu o langa maulunga o tato le mota le nei me se tai o le tunu ia nei te o tato matau le lawaman ia ai ngalo il fa mulio atu mo tai au mo le lumana i malanga ngai tu mu fa lo ma lo fa tai sa no le sui ia e sa o lo te mai ta wasa sa no le sui le tulanga fu le lo o so tanga ina o fa i fa poi ponga ia ai fa tino ino business ala fa tu elo fion min start sa no le ato mo le anol vangale fa stai lo fion al fong fitalai ia au pole sui mamalu le au tilo ia in tanga luenga e tu sai ma finangalo fa lia mai a mesi foi vainga pe ona taua lo fion al fong fitalai o vainga mul o la o portfolio por vainga o tun mai lo tulanga fa minister o vainga le officer tosima vainga sa no sta sui mamalu ia po faalu lawa tato tausima vainga po la me tu puai ia te failo atu o popole lo ngaioi lawa tato ofisa lea po fa tonga tausima vainga ia paulo fautuanga te lo afia sila fia ni so vainga po na taua e lawa fionga ia lo fata tali me lawa tato ofisa atone leile ai o fai ai ona tal no vainga alo le lei vainga uma lo ofisa o lo le leila to vai Malia fenoa la vala o fionga le minsta a fa wa per for sanga matang se tu atuale avano le suyo
Fale tas. Ola sa me ofina ngalo ipo se me te fa malama pe te pasa. Sa no matango fie le fionga minsta. Ia nei foi se nga fa pe so vale nga luenga le ofenga luenga. Awal me sa fe toila ngona. O malu puipuia ia tulanga o le public trust. Tulanga le lon vaenga foi le le fa foi no este tausi. Tu poteu fa ma vaenga ma wili. Ai fa yo saunga le mu pe o mena le tau pole ai. O saunga le mu ai fa yo la sila ai ma afia nei il vaenga le usu tu sili. Ia ona ma nei foi le ai fa tailo fionga le mista. Ia le o ma watu fina ngalo ano o fale atatas ia ono le sa fa mawina i mata upolo a fia ilona siona inga ia e tuatuele ia vano lo fingal mista fa tailo fionga foftalai ia sui malu ia awal popole ngale ese o fa maunga ia la ta le finau ai mai al finangalo le ole au titulo ia tu sai marvanga taua pe ona taua la fionga fa tai ese la fia ia lo le leila va fanga solonga tatu tausima vaenga ro ia te au le poti fa o mai ia mau titilo ngai ai tu sai mal fa salonga tu pe sa le lava ia te tau ana si la fia le malu la tunu ia wa foi ngaluenga ngai tau al vaenga tau si ma vaenga ia la to tupe ia mesi foi aseta ia mesi foi tu lango fanua ia fa tai ia le vaenga ia o le la titilo ia tu sai mal le fionga le sui malu ia wa mai a mana onga sa u fa mau mauina ia mesi foi tu sai ma finangalo ia mesi foi o ngaluenga lelei ia me so fautuanga sa tu ina mai ia wangalo na fa leo nga fa tai te mai tai pule ia me so lo fisa to simba vaenga ia wa foi la topito la au tu sai ngaluenga lo to ngalu ai ia e la tatu ngalu le ftu alima bayaso tali tonu o la tatu tal no pea ngalu pea ina ia sai ilia vanoa wa se manuia Samoa maona tangata na fionga fontalai ia ona o te foi atulaia ia wa foi sau fa tai lau tu malo ai le watu fa tai tu na tu na ia mana on ia fa mole fionga fontalai ia so tu malo e mato mana on ia fa le watu mo ia mato awala fa ta sa fa ta nu ile se furu tau sanga taluai ila uli mas foi le tongo ma vai lele me foi fangali si le tala atu fa mole mana mir so swani o fionga le ile minsta ngaluenga tele ia mana mia se to sila ifo e ile si awala na si wai wa mato ia faina lava wale to ia nga wale to se ta na le pefu lava wa faina ia inga o no foi ma wale to sanga le mu wa foi le mamalu o lo afio ai ile tu le lauli o si wai pe foi I vai lele martongo e awala wa umona fatatia ma fata wa to leanga foi le sio sa sio lai amna mia to risio mata to vaenga na e se foi lo no fangali ya la to awala ya lo na lua mato maraonga fa mole el tato el tise ya e malanga ile po ile mato tu malo ya na o I lava fangali lo to fe lo ai ma vai le moli e te o tu lo le tongo ngai tu lauli pong sa to lo no winga a faina lo sa se meina ina lo winga te feilo I manisio popuanga tu langa pong sa fa mole vala watu lo fionga minsta se sila ifo ina ia maua to fa leia mato moli ia wa foi malpu puia no malo la tunu ia tu langa swa vai fa mole mana mia so sani ri so swa vai ia le yo lava ia tu langa peona ia ta to swa vai ri so o malo la tunu e ia ta to talingalu fa fai atu le malo tu sai mal talingalu sa fa foina ia matonu ila uli le tongo vai lele ia mfangali petaiane ele iau mato talingalu sa fa tanu ila uli sal sangatu lo fiongal minsta se sila ifo ina ia fa aule tato ngaluenga lea ia mese foi vai lele wa faina ia mato ngata ifale o wa mata na sosola ese ainga o wa mata na ai atu ila ngata ifale ia wa foi le sami ia tulanga fa pena ter vanga muli o mato tal sanga fa mole sunga le minsta talonga ia silafia to teler tato man Samoa le fitu tam fa na le tu malo sa tum terminal en San Pin el tato au fitu Samoa e fa mole le ngata talonga la kapi le le stama talo talonga volleyball me se for to Samoa mal basketball talo atu fionga
ia mana mia se mato sports park fa ia mato talonga wa hoteloa a lelelei ile aunga a lelelei talonga ia wala vertalendi foi ele atua ia nai mana onga se mato tu malo tu na tu lo fionga ngoftalai mesen malo kapineta si sile foi fa mole fa tale masau fa talanga ia te fa yat se tu malo fa ftai la auto filinga lo fa tauva ele fa ngofia tato fa ngapalota le fionga ia tu le pupu po le fionga ia sula o leva na HRPP tato tu malo o wa tu mar fast food tau sanga sa fatino lava le fa moe sa tu fesili pe taulia pe ausia le fa moe pe taiane le watali mai tato tu malo o filfilia elo fa tauva ave masui wa le silima tau sanga le paia inga fa taiatu lo to filfilinga ne lava tangata fa tai lo tali mai ia lo fangia le atua ia manuia pea ia tato tu malo o te fa tai la fionga ia sula o la fionga foi atu le pupu e tu sai mga luenga lelei sai nga lue ai ile tu malo me lelei sai fa tau nu so tu malo fa tai foi wa pule lo finagalo ia o tau ai momoli au ile mato pati ile aso sa tato felo ai ia mal tato fast o te fa tai ila o komiti fa malo fa tai ile fa ngofia to ngaluenga sa to wolo ngi ai ma to ngalue puno ai ia wa fo se manuia o le fa ngapalota o te whaftai i le mawhtanga so tu malo ai mese lo nu i Sydney Australia a malo whaftai i lau tō langolango whaftai foi lau tō tatalo sungal whawhengainga sa tātou wheloai whaftai foi i whamunianga so tō tūna mai ia lofangia le atua ia tali atua le atua tu sai mo tō mawhtianga a walo tō naunau mai lau tō sui na iau ainga ia ainga i lauri o lo matai e le swafa paunga whaftai lau fionga le niu whaftai foi lau fionga leota ma leota tatu ainga sang se ia mese foi lau ainga i vailele la ainga sa teo matavui whaftai lau tō langolango lau tō walolongia ia wā foto manatu mai i lau tō au auna o lewa tali le li ia vi ia pia le li tu sai malana whasinomanga mo i tātou whaleo lau nana whaftai ina iau tua whawhine mana ia uso whaftai lau tō ngā ruenga tō malanga mau mai ia maria foi u kau vai loko ia e malo whaftai tai lau tō manatu mai lau tō tuangai le lai titi ma lau tō uso lai titi ia wā lewa wā manuia le whainga palota ia teo anti o maupulu i Sydney teo anko turi loa i tutuila ia loa inga ia whenga ia mese foi na iau anko dota ma tolauli ia malo whaftai lau tō tutalo whaftai lau tō tualalo ia manuia ai me uma au whenga o whomtalai ia whamalu watu ia vai lawa roto lau auna ina ua o seo ainga whaftai seo tō lua whaperepele se yuri sesna ia whaftai tai lon sai e dai whaingo whia ngā ruenga e teimi sa tau musu ai e whaftai sa e whau tualawa e tualalo mai sa whanau i wina o tō laiti e whaftai lo tō lango mai e aro mai alo tū malo ia mole atu nga whaftai lo tō pule lea ia manui ar tātou tau mwhainga pe aro whai atu lo tū lai mai i le wau stangata o au se au auna o au te au auna atu o wale manuia o Samoa ai mese on tangata fa pe for manuia o tu malo fa ta ya tu tato poloketi miliona o tele fa mnianga lo tu malo o yai fa le aonga o la to ho ma le tele o me o matu manoa wina o na nei poloketi o le miliona fa ta tele lava molo avanoa lo fangia lo fionga le sunga fontalai e mese folo fionga sui fontalai e mese pa ia lo mota fa tai foi ta poinga malo so tu malo ia soifua mai manuia whaftai malo whaftai fa malo lo fionga min start fo lo mamlama fa malo sut
Tu sai fo le fa pula ina o nisi vaenga na o yei sau noanga le maota, fa fitai ta pena fa fine to anga, fa manuia le atua le valawina ala wafionga, ia walta usion tanga luenga. Ia, o tatou se e mai le fionga il minsta, tanga luenga si o manga, puna ofa natura, pulenga tine imu, fa vlav tupu fa fuosei. Ia mal ofisa o le fono au fai tu la fono, tu la mai ala wafionga le tamai tai minsta, manuia le sau noanga. Aftai atui lawa fionga i le whongtalai mo so awanoa. E whaasanga e o matai maunga e o mai ai lo fso soani. O lo fso soani e mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma lalo langi. E le tu ina mai e ia ma peva lo vai. O lo leo leo e le tuli mo e lava ia. Lawa fionga le whongtalai. O te tūlai atu i le awa ma le whaaloalo. E whaaleo, e sao nei usunga fongo. E winga i le tala whaatau le tupe. O loo pia nei le mauta. Hai le ila aloa se whamtalanga. O te whasisi la tua matalia nei te walmanga ale fono au fai tula fono. Pe o te toe taltalaina le fuela velave. I o pa ia Samoa. Ua vai le nei tae au. Lango le fue taltalangata. O Samoa lama ia. E fai ti tia le nganga whaftaia e le atua i lana tau singa alofa. Ua tatu ia i le amatanga o ngā luenga o le nei vai aso. E tala tautonga. A o pea lana wha malolo. Ai tal tofisi o tatou atunu o Samoa. O le melea o le anu atu ia whaatinga o tau sala o pa ia o mamalu o le ale o a whea i se whamtalanga. Wa o pa ia lava mai le vavau e o le whavavau e lenga whatau le maina se tala ale au na whatau waa. Wa o lele wa mai o na sabsau no iai nisi o le maota nei. O te whatalo whatu i lau whionga i le whongtalai. Te nane lau whionga i le sui whongtalai. O te whatalo whatu foi i lau whionga i le li Palemene. E ui e le ono foia le no fua tawita. Ono saire ngā tonga fiti a tal tonu whamwe moe. O loo iai pea a au whamalo lo le atua i lau whionga. A talo whaatu i lau whionga i sui Palemene, lau whionga toe lupe, ma lau whionga mulpola. A talo whaatu fo i minsta o ka peneta, a mai se minsta lango lango. A talo whaatu i lau whionga i tai o le tuangai, sui tai tai, e se la whionga i sa whaapita i ui lo no foia lo no foa. Ai whaatalo whatu i lau whionga. Tei nane sui mamalu umol nei usunga fono. Whaatalo whatu i lau sunga i whailau tusi. Ai meisa sui whailau tusi. Whaatalo whai whaululunga o mtanga luenga. Whalam potpatonga o tu maoti. Ai meisa i lato uma tofu sao au wale manui o Samoa. Lau whionga i le whongtalai, te manatu o se awanoa leilea, se i o atu mua i se o utu malo. O te whatalo whatu il pa ia o lo utu malo, sa whata mua. Whatalo whatu il mamalo o te vai lupeina lava ma le anganga whaaloalo lava i whaamalulua tuawa i lau whionga le minsta. Ta luai ono tatu tau nuu mai fōri tatu malolonga masani. O te vai rupeina i sau noanga ono o tātou tūlata mai e taimi o le malolonga. Le a maua le avanoa to e whaawau lau sau noanga mata watu o lera e pai o le tu malo. Ia tonu tala whea ngai fo i lea. Le a whatatia ese tau manga le whono au whai tūla whono mo lana malolonga 15 minute.
January the 1st, 1962, and with the new year comes the first independent Polynesian state of the 20th century, Western Samoa. His Highness Prince Tungi of Tonga arrives at Apia to take part in the celebrations and is greeted by the Prime Minister, Mataafa. On the Malaya Turpau, the heads of state, their Highnesses Tupua Tamasesi and Malietoa Taunamofili, walk to the official dais where the oath of office is to be taken before the Chief Justice of Samoa, Mr. C. Marsack. Now, on behalf of the head of state, and with a full sense of the historic meaning of my act, I formally declare open the first session of the first Parliament of the independent state of Western Samoa. So it for. Alo bala wina fa alo wina kato au fa tasu ne yas. Le mamaru o le fono fai tu la fono. Ia so it for. After 62 years of German and New Zealand rule, Samoa finally regained its political freedom. Apia became a city of celebrations. From the Kingdom of Tonga comes a breathtaking gift of 1,000 yards of tapa cloth, made specially for the occasion. Orators thanked our leaders and ancestors for years of patience and carefully weighed decisions that had made this day possible. Pastors gave thanks to God for the spiritual guidance and wisdom of our leaders and cautioned all citizens to remain true to the country's motto: Samoa is founded on God.
o te whasisilatu o toi amatalia nei tau manga al fono au whai tula fono. E whatatia ese a tātou tau manga mo le malolonga, o lo saunoa le fionga ni minstau puna oa whal natura ma le siusi o manga. Le avanole nei mo le whawawina o lau saunoa. O fionga le fontalai, anatu a sau ialo le tanga sua al Palemene. O mawaise whaasinga malo si awale whawawina fontanga. Taltonu le malolonga ua o se tala ilo utu malo. La o fionga le fontalai, e whaawau pia se tala mo lo utu malo, te whaatalo whaatuain pa ia o lo utu malo, sa whata muamua. Whaatalo whaatu le mamalu au whaalupenga, ale nofo e kalesia o tātou tu malo. Tulona le salafo o tuta whaitoa mo usava valoloa. Tulona le maltupu malmalue e o le tātou tu malo. Tulona le auta uo ma le autolo popoto o le whale upolu. Aunga whaapae ma sa awao, whalitua matausi, aua au manga ma au manga, e o lawa i tupulanga o alo ma whanau. Pa iyo le aing sa fono, e tainane si o nu o sa le aula. Pa iya lava lea mai le whango alii, sa ia pa ia vai tutu. Le fio ali e lua, ma le maupu o sa pesta, ma le usu alii, ma le umai sa le aula, ma lo fale tufunga o oe o le pule. A fio ama ma foa, e sa ma le usu alii, ala le tai sa seve, ma le nofo a whanau. A fio tawa ma fe mata. Se yuli mal maupu mal tama leuso. A fio anapu mal tooli mo walo. A fio la o fio ngal maupu tuinga mala. Le ingoa matua ya tuinga leava. Vali tolu ma inga ilua. Le mawalunga la na si o tato tu malo. Tu la ilava le netai au tono Palemene. Ma le loto mawalalo. Ana wo lo oe lo itu malo. Wa malama yo ngalu Samoa yo to tapa falupea. E te tango fenu nuti na musala. E te sisila fa fofoa yo le tanga. Fa ftai lau fa ea ma lau fa alo alo. O lau pule tolea wa use e yai le na fol tato tu malo. E ui le fenga yai malu itau o le ola. E peyo na yai le funga malo. Ai la ngona lava le mafana o au tau te talo. Paaftai sa fata muamua. O se ava no fo ile nei, e whawhetai e tuai tama whanau o se o itu malo sa fata muamua, o lo o lala ma papa ao iso se tafo le lalulangi. Paaftai lo tau wanga le lei, paaftai te talo, paaftai la o tau tapo inga. E vea fo ele nei taime momole atuai lau whaafitai na yo ainga uma. Tu sungai whaafea ngainga mo tau faltua. Sungai toi ina mo tau faltua. Lau awhionga le taitaifono le kalesia ma lau faltua. Uso matua ngane pele. Whaafitai tele. E whaapitoa se tala. Ita mali isa mātou tau vai le whainga palota. Apito au ngafas whaftai i le sa no foia no foa, i paia inga e lua o mawai atu. Whaftai lau foi tau tua i le tu malo. E ui wo o i fungara malo lau tua tamai, ai o le ala hea whaina lea. O te pango pea, lau loto whamangalo i lau fionga, e lofa pea mo oi brother. Wana ngai leo se tala i mtanga luenga o lo mātou ngā lului. Tanga luenga puna oa whanatura malsiusio manga. Ulenga tinei mū ma whaalavelave tutupu whafuasei. Male ofiso al fono. E mamoli ai lau whaafitai te maitai ofisili. Ma ofisa lango lango. Ai maise le mtanga luenga atoa lo o lātou au nanga.
I le mtanga luenga o puna oa whaalnatura ma le sio manga. Ngā luenga mo le whaamautino ina o le nofo sauni uno Samoa mo whaalawelawe whaafosei ma whaalawelawe matu ia. E lo toe po ma le ilu I tau o lo whiangai pēa ma si o tātou watunuu e pei o na whaafoina e tātou ofisa tu tonu mo whaawelawe whaafosei ma whaawelawe matu ia. O lo whaawau pēa fo'i ngā luenga mo le whaafoina o ngā luenga whaatino le malo e whaititi ai le pipisi o whaamai o le whiwa pōna iwi o lo ngā lue ai le mtanga luenga o soifua malo loina, mtanga luenga wa onga, mtanga luenga o tina mta maitai, nuu maanga fisotai, paalapa tutonga o koluse mumu maltelo mtanga luenga, paalapa tutonga le malo ma vaenga tu maoti. O lo whaawau pēo na whaafoina po kalame o le una ia o tu mamala utele, ma le whaatama ia o no fuanga, o lo whaafailele nai le namu, ma ua maita wina le whaititia o numela, wa afia I le whiwa pōna iwi. Mo le puipuia, ma le whaasawina o puna oa whalnatura, e au whiai le whaalautele ina wao matua, ma no fuanga whaasau, puipuia o puna oa tau suawai, whaasawina o le ola whalnatura I ele ma le sami, whaapea le atina ina o ele mga taifale, o loo whaawau pēa ngā luenga whaatino o le mtanga luenga. O se tasi o ngā luenga, sa ngā lues o sota wawai mtanga luenga, o ngā luenga te tele le malo, ta wala atu le komiti whaafoe, mo o ngā sami wa whainai suau ma waila au o ona, o le whaa tautaia lea o suesuenga, o a fianga, I le sio manga, e na ua tula I mai le whaawelawe lea na pauli aile, ma ngoto aile wa ataua New Zealand. I ngata I whale o tawhitoala, I le aso ono o ke topa luafe lua wha. Wa mai on whaatino suesuenga, wha le sio manga le malo, ma o loo talia le wha mai e ino nisio suesuenga tuto tasi mai le malo New Zealand. O na wha mautu leo, wha maunga atu, o a fianga mai lea wha lawe. O loo fuafua e whaatino I le tala whaatau tupe le tausanga nei fusoani e amatai po kalame mo le toe whaalelei o le sio manga whaapea le tali atu I a fianga mai le nei whaalawe. O loo whaawau pea o na ave whaamuamua le malo I le whaafoina le lei ota ma la pisi se tulou o loo iai fuafuanga mo le whaalelei o le nei au nanga taua le malo e au fiai mai taituina le lei o le auino le lapisi, pafoino no fuanga lo lafo iai le lapisi tapa ingata, ma vai ata, ai mesere mataituina le lei o vai la au o ona, e ono lama ti ai sa onga le mua sua vai, mo le fofonga tau mafo le atunu. O lo fanga solo, fa mai ina, ma ua fa lawilo alo ia fuanga lon tolo Samoa, mo le tui titia o kasa kaponi le ea. Le masina nei oktopa au le whaataputaia le whongtanga lo na tolsfulu mo swing o le tau I Brazil I a nove mo le tausanga nei o lo whangaso lo fo il taim nei peutunga inga a tumotu la ito le Pasifika ma Australia I langa tau o fonga mo le swi o le whongtanga non tolu tasi I swing o le tau I Australia po le tulangi o le Pasifika I le tausanga luafe maleonu. A whai e whamanueina le tauafonga Australia o le awea lea mamano le lei e whaalawi lo ai a fianga o ngaonga o le tau o lo a fia tele ai atu motu la iti o le Pasifika e pei o Samoa. O nisio la tauna, nisio sui mamalo ma I tu malo sa siringia tulanga I lea mtanga luenga taltonu e tos fulfa I la tau sui mamalu sa siringia e winga I tali ngalu. Ua whaama wina tau sanga ma o le fisotai le mtanga luenga ma le komiti ngalu lua e awhiai mtanga luenga te tele
ngā luenga flawa inga mati na te tele. Mapulenga flawa inga le lawel ele, I se ase singa e wha mautu ai le talsanga le tu malo il taim nei, o lo ta otos talsanga ta wala mai le pulenga o tangata ta whau mai whafo. Mosef sosoani se tasi o no fuanga tulisi, ua mai a asia, ma tu I tutono o fuanga mtanga luenga. O ilato umo tu malo sa fisilingia, le vaenga ia o le a nga ia tu iai sosoani, ai tatia maia o tau mana onga. E ona fisilingia e sui o fale alupo, tulanga ile tise mas anga fafowina, aftai o leo fa mawina talsanga. O lo titiro mtanga luenga, ipoloketi sosoani mai paanga, o le fatino ino le neif sosoani. O le taim nei o le malo New Zealand e ala mai fai ngā paanga ma le malo Samoa e tali atu I afianga mai swing o le tau o lo fatini ai nisi o pokalame malsi anga fafowina. E tolu tes malima milionga ta lau faanganga mo le una ia o le fausia ino le tise po malsi anga fafowina e afi ai le la ma e mo mia nisi poloketi e siti ai le numela o a inga awai. O le sui o faasale le anga talsanga pe mwhai o na fofu se lapi. Pe mwhai o na whai ni pā si o mi ai le loka o le whaalapisi sa le longa ai mai se lava il pō. Whaafitai tele mo le talsanga o whaamawina le mtanga luenga mo se eutanga inga ma le tu malo e tu sa maltausanga ma le fisosoangi tala fia ngai. Talsanga al sui siumu wa whaamawina talsanga o lo ngā lue so tau au mtanga luenga o lo tai fono le komiti whaafoe I se taimi o naftu na ile il taimi talfia ngai e so ala pule ai mta upu o lo fina ngalo I aile tu malo. Talsanga le fionga suya tafata ile 10 miliona mai New Zealand wa whaamawina fi ngalo sui e winga 10 miliona wa mai fatino filo inga le malo ta wala atu le komiti whaafoe o lo tai fono ai le mtanga luenga o ngā luenga pela wa inga matina e o le malo se taimi o na tali lea la fionga il minstai la telenga o ngā luenga o lo ngā whai mal malo ai mai se o le whaatulanga ina o le 10 milionga tala mo ta mau a inga a awhia ai lea awhia ai vaenga o tupe o lo fuafua mo ngā luenga tele o le whaalei o le sisi o manga mal ngata I whale o le tu malo na awhia maisi po kalame fisosoani o lo talia se li poti mulmul mai o lo talia se li poti mulmul mai le malo New Zealand na wha mautu ai lea o le tau whaatau atoa e fuafuai fitunga inga. O wha mawina te ngalo I le avese ina mai o le waa. O lo fuafua le komiti whaafoe whai loa I masuito fia mai tu malo e whaatino masoala upule fina ngalo e tu malo I le tu langa o le waa. O li poti foi o le malo New Zealand o lo talia. O lo talia o le amanino ai foi le tau whaatatau le ataatia le vai le mea o lo ngoto ai po o le AVS. Ai whai ataatia le vai lon tūlanga o lo iai o le awha mautuina I le li poti ngā luenga mo mia o na whaatino ma le tau o whai whaatino ai ina ia mautino ai le saunga le mu o le vaa pe ata o toi pēr ngā tai whale o te fituala. Tau sanga ile asui palawi tolu. Lau whionga Fonotaga. Ia, malia whenua le whinangalo le Minsta, o lo ie le whaulawea mai sa whatalua. Ia sai tūlai mai lau whionga le. Suis fono.
Atonu le mala esel na tu le mala la ufionga minister. O se me fi fa sa o po se me fi fa ma mlamba la ufionga le. Sa no nga minister. O me fi fa sa o me fi fa ma mlam. Le sa no ya. La ufionga tu mai ta minister. There's mana te fa la le te no fa lele. Wa fa longo ma to ma lo fu tala tala. O la fa ya le fu lele. O te momo o fa ta ko mit fa foi. Oe ne ngā lurue, ili nei lava singa pe un whawhi ngai mani tū malo, wa nei wa. Olo tau tonu ane tua oi o te whitu alam whausanga, ngā tei whale o le tū malo o sa whata. Ili mea tau tawhitafu, ili mea tau le awa i ngāwa. O saunoanga whaalele nei tū la o le aso. Ia utaringa e whialongo. O le ale whaia sa umanatu. A lau tiwia wha matala oa. Tiu mawhiwhi. O te moli le tu malo. Whaftai mo saunoanga. Manuel Fon. Ia, whaftai sa whatarua lo sosoani mai fo i le sui o sa whatamua mua vātu le fionga i le minsta. Tūlai mero fionga. Ia, se o sa mero fionga i minsta se tūlai mai sui Parliamentary o lo tūlai mai. Ei whaftai, a tonu e. Nā le sosania le whionga le sui mamalu. Ia, ono le si le vaenga lau whionga sa tapena ele. Whamoe moe al malo. Ia ngai mai ia na tali le nei vai asu. Lau whionga le loilo, pean sa no le whionga minsta. Loi tue whatarini sio lipoti. Ina ia tue loilo ai. Ia, le fuafuanga tal whengai. Mo le waa le ngai lumana. Ono peon sa no le whionga minsta. E o le tulanga na sa tatia mai ai. O e tutilo mai tu uma. Pe a tatia ai le waa. Ai o lo sila. E o sa no le whionga le sui mamalu. E sila i le option. O le ave ese. O le waa. O le polenga lau whionga. Ina ne e peon sa no le whionga le sui ma. Ina nei te pena e se le fina ngalo le tu malo. E le ima ea ta penanga malo. Ino nei te ita i se hina le tu malo. Ini ta penanga. Ia ona ole saunanga ole nei ata ea. Ea no fai atu sa te pena i ka peneta. Ia ile lava ia se otea. Ono fina ngalo le mauta. Ta ua fina ngalo le mauta. Ia no whara fonga lau whionga whautala. Ile wha ta ua ni fai ngā malo. I manatu uma ma saunong ai tu malo e va penala o whionga ia ina nei se vai ai fina ngalo le tu malo ai le ia mai ata penanga malo ngang falol ia sa lo o mau mai fina ngalo le suis fono sa fata ia o le lava e fai fitu na inga i se awala le ma saunga le mu ia e fatino le vaenga le a le we fa fonga mai o le li fon malo e li fa lo finangalo e si vaenga e finangalo e moli fa fte le saunanga le sunga le la ofionga le supermia e mali al falong o le foi tu malo taluan tu pul nei fa la vla pe tu so le fa valu na fono committee ali tu malo e feu tanga i nem tau me le fa fte ai dai se nganga e so sofa fuanga tanga luenga pe matu te ai paul me matu tal noa matitilo optionia te sau no ai a wase leo le malo ia wa foi se leo le tu malo lo fiona su palmia fa ftai ia malo fa ftai lo fiona le ia lo fiona su palmia petito e fa un po' por sa no ben la ditia mulet le ngang fa ftai ele to fa tamal fale wale tena ai mole ai sa tu fon Mātou te matua tuina, au ngā luenga tātou te ngā lue whatasiai, i le amatanga fōu. I le amatanga fōu. Ina ia manuia se tātou aturu. Nā whalot. Ia, malo whaftai, salo lewa no whawhare a sa tu ia maa, pa ia fo le tu malo rainga malos. Ia mese lau whionga le tamari tu malo, ia le utari mamalamal malo, e tātou te whaiafo fuanga mwhatau tōtu. Ia ono ole manuia ma le saunga le mua sisio manga e malo whaftai la tuatu la manu e whaua ma le saunga lau whionga le minsta Lau whionga whaftalai whaftai le
Fionga sui sa fatalua mo lo fin ngalo mamalama. Na o mai lea ile tal sanga ile sui falata mo mua tal sanga ina le ilo matutoa be tal fenga ile kapen predi. Mai mo mia ona tanga itu la fono lima tai na ilo na fatau tai pe fatino. Fatai mo fin ngalo mai tai hoteli. O lo fatino se suenga mtanga luenga e ala I fatai tainga. O lo fatino I lalo ni bloketi. Wa mai a fo yon tu ina I lo official lo yesili tu la fon tau faaofi mo tali atu swing ol tau. Ina ia se faava ata tu la fono e lima ina ai le fatau tainga o kasa kaponi fasauina. O sui o palau di tolu tal sanga I se fofo mol pae I vailoa lea tafi ai ele manofuanga mawalunga. O fa mawina tal sanga mo le ilonga mtanga luenga mo se soani tal fiangai e feutanga iai ma le tu malo ai mai se poloketi e ona mawhai ona mawai le soani. E sui o le pata I tu pa ilunga wa afsiringia nga tai fale lalmanu o faleanga I amu e mo mia fale leia pe mauani amu fou tele afianga nga tai fale mai limu pe yese fo le vaenga. Lo fawo pe tainei nga lue fatasi ol malo e ala ni tanga luenga maletu malo ale pata ile lato fasao nga tai fale. O mai afoyo ni fata oto se tusi tayala e lima ina ai nga luenga ol fasao ai mai so ati na e mo mia manato se tasile ati na e ole afa solo yai nga luenga al mtanga luenga. Ole iro ilonga matueto ina ole amu ai mai se fo yo la wala fo yai limu e pe ona ya au mai ai le atungalunga. Ole ngal le fo ile amanar I malmaenga o fainga faiva mtanga luenga fatuanga fainga faiva e pe ona masani ai iala ya mato mtafa yo I fasoa mapoklame faipaanga. Ya manato nisi nao vaenga sapsinia mai ile mtanga luenga una oa fanatua masisio manga Ia Maria Fenole finangalo le fionga le minsta olo tulai mai fa ula via fa tai si vaenga le fa mamalama la fionga fa tai le fionga mai tai minsta ile tali mamalama ai sa mafala o fa matalanga se matau por se matau fo o la nga fa fia Palemene ni fa fitau le tonole a tonu te minei o le lobo fa viking ka vale fo la isolo se kulo le sa va tol fa tonga mise masin ke le fo le mo fa fo tanga luenga la o masingi ka vale o mi ai mako avi fa sa ini sa fa la o nanga le mo ya o le tol fa fo e tanga ia vaanga le o se mea tauna avet fa mo o le si vaanga o le wa tatia marchala tupe o tou di tupe lima sela wafi fo e mau mai le levi le lungo waste levy no winga o na o yese fenga fa vai o se fuanga au tou fo ile tupe le wa mai pe va fe o na o na fsidi manino pe va fe o na tou fa le tax ai le o se mea fo I ola ono ati di na tele la pisi le vai mal falo la faftai sa ono ro fionga su malu ia olo tu lai mai fo ile si fa ula vea ia le su yo fala tasi sai tu lai mai sa ono se me fi fa sa o poli ia fa ma la manga sa lai ona sa fie la un fala hotel ia sa ono la fionga ile minsta o le menari so tai le male tulanga le o pulenga swavai o no lisi ale tunu le fatino le lisi le menari e folinga mai foi le lisi le lisi tangata la no foi fanua la no foi fanua ai le o matua sa ilia le mai le ofisa fa misinonga fanuma swafa o ai le pule tonu fanua o ale wa ifitena inga fa pena o le mai o lisi o fa nga e tangata le no foi fanua ai ese tangata pule
I whanua, longa lua o mea o te whiwhisili. Le sa o whiamana o mea se wsosoani. Pe I se malo si anga o le matanga luenga lātou te extending ai e lisi. E lisi wa expire. A su e atu. Ua extend al matanga luenga. E unoa ma le longo ina o tangata e pū le whanua. Te whiamanino pe I se vaenga tu la whono. E o iei se malo si anga le matanga luenga. Lātou te whao popo ina I lisi. E unoa ma le sila fia le tangata e ona ina whanua. E o lau tau so se natu le lau fionga ina iam whaena mau aise maa anga whamon mole. Aftai lau fionga le whangtalai. Se tūrei mai lau fionga le Minster. Ia olo e fwori si whau la vese tūrei mai le sui palauri. Lau tōr. Tai lau fionga i le whangtalai. E wo tūrei atu ma le whaalo alo. Ono leo se le saunoanga le fionga i le tamaitai Minster mai le vaale I le atu sa whata. Ai sa o tau tarangia I la o launga. Tama. Ia le saunga le mu o tau mawha I o lo o iai I le ngatai whale o tūmalo nei. I le food safety. I le tūranga vo I le lau fionga. Ona ole ele o tatia mai le taimine nei po la tonu le impact o le contamination o le o mea ia na pau mea ia sa leo te mamala mai sa longo whaalau tele ila tunu ua uma ona whamama ina suau mai na ngatai whale ai o leo foi tari tonunga o waa nei wa le waa su e vaenga foi ia le Army a New Zealand e ia le polenga foi le po la tu fea ia nisi vaenga foi e onga ile e la matia ile soifua o tangata te pe o mea I o radioactive materials o mea nei e au le tai tolus fulu tai fast fulu tau sanga fatu a mawhai o na este mai I tino tangata soifua se tulou e leo se mea foi le whai nei o na whai mai leo le se mea o na umai lea pe o polenga lea sa avatu se manatu ia o na lea foi sa iloiloina ele komiti o tupe maua ma tupe totongi ai tali mai le vaenga su Elias Ross o la tau foi leo lo o iai le latu au nanga I tonu le o po kalame lea o me la sa tau vatu foi se simanatu a fai o su e New Zealand tūranga I o le safety o le saunga le mu o tau mawhai I le ngata I whale lea e te tau fun su e tātou e le te tau o na I te second opinion I le mele nei ai lo le tātou wha moe moi a New Zealand a wha pēlo o lava le capacity a le tātou force e te tau o no tātou e te tau malo na invest I te technology e mawhai ai o na tātou o ina e whaatino tu suenga nei e tali mai ai le tunu ua e tātou te le o sila fia teimini nei pēna o sa whatara I eiru mea po mea lau o ta ape atu isi ngatai whale o le tunu e pei o nai vaenga na sa a watu ai se tu alalo I le mtanga luenga o no le ei le tatu vaenga le Frost a o foi I pese investment le mea nei lango le e le telen whare su whape I le Pasifika ai a to e tupu mai te si me whape nei te si atu nu o le Pasifika a le o hele to mai le tatu whare su nei e mwhai o na tali atu ai pei o le vaenga le alau whionga whangtarai taimu lawa noa ia o le whaafonga mai lau fionga I le Minster I whau la vea I e tō ia tu atu pēra wano I lau fionga lau fionga I le whangtarai ia o lo iei fōi whau la vea sa paitea ia sei tulai mai le whaftai lau fionga le whangtarai anga lea ua mai kau waku ua se le fionga I le Minster ma karingat ia ai salanga I le la unga le ngiku malo le karingat lua le makongo ma le iku malo sa ia alfa moe e umau sa vali mai kakalangoa ma le fionga le Minster ia pe kai e le ua mai kau waku le ua kari isi karingat po le asonga fingalo po le mea la ua I le ngumera kasi karingat lua ngiku malo fuwa le sa ungo iai ia pe o se kala le amale nga whanau le lau fionga whakakalai ia malo whaftai whatamali o le awala vavea na o lo fio ia le Minster ai o lea ia le ufari langa lena e sa ungo I tonon motanik la fatu lau fionga le Minster lau fionga le whangawhitalai e mai mita upua le lau fionga ia
o le maua tu i le vaenga o whamaumaunga. Ia e tele i sau noa ia le mtanga luenga leo sisi o manga malpuna o whanatura. Tau whionga le whonga whitalai. E whiso ta i lava ia le tanga luenga lea. Na taro sanga i whanua. Po lea o ngā vai isu. Ai lea whaina. Tau whionga le mista. Lau tapua ia o whaiva. O le ata atia. Se i uma o whawhitauri. Na o otu lea tata noa msaro lea o la vave lea. Ai e manuia lava o fofuanga. Manuia foi lau. Pato whala i ngau iei teide. I le whamsinonga. Ma le awa lava whawhitai. Ia, whamalo whawhitai le sui o whale atalua. Se tūlai me lau whionga i le sui Palemene. Ia, e na o susone atu pea ona whalalanu atu le lava i aso te. Yo le whatua lima wa i aso o le whainga malo. Ia, o le tatalo le nā. Ia le whaua la fo mai sa unanga wha i tu. Ia, e te talo tuai. I tau si mamalu. O uma nā futia walu sa tātou fitu ia iai. O le esa ili le atua le wha mai moi. O le tau mawhainga. Whionga i le minsta. A tau wha maria tuai lau whionga i so whalata oeo whalata. Tolu ai lau whionga fia pa ia i le. Tūlanga o le investigation. Ia ma tūlanga o tau radioactive elements i te tono lo haa. O whamawina lau whionga le tūlanga o iai. Al teminei o lo talia. Pea le tūlanga o suenga. O lo o talia ripoti. Ia masiti la il vaenga lea. Ai, ea on sau no le investment tau. Ia, e tau. Ia, sisi le fo. E le taungo fie whātinonga o nei suenga. Ia, o activities fo ia e fiai tūlanga ia. Ia, ele tupu so. Pa leu whamawina o le ngai luma. Ai mai se le tō mai. Le tō mai. Ia ma equipment stale whengai. Ia, pe ati tupu tūlanga whapea. Nei ma le luma nai. Ia le nganga le nā e so tuai. Ia ma le nganga whaarolo eo ai tali ngalu pe on sao no le whiunga i le minista. Tari e tuai. Ia, o lo ta oto. Ia i le vāo le nematanga ruenga ma le matanga ruenga o le sisio manga. I le sila tutoa. Nanga iei mena te tupu le tuana. Le whaatino tani ngalu. Ia le i saua le tai o foile. Ia matoi ta fia ai. Lona winga. Ia o se aseta le o mautu. Ia pe ata pena e au noa ma se tūlanga foile a tūlanga talwhengai. Ia i to mai whapitoa. Pena nganga lea, ia, o nisi e vaenga lo si sila ilma lo, ia, e whainga whaavai e whata oto le iai nei a whatinonga, mo neima le tumanai, na ona whapena atu, ia, sosoni atu tadian ma lo, ia, pe on sao noere whionga mista, la ngang whalolo lo whionga. Ma lo whaftai sosoni mai lo whionga i sui Palemene, ia, o leo whafonga mai suis fono sa whau la vea le saunoanga minsta, ia, ai mai se lava tūlanga le ia i tōu tango fia le waa lean sa whale tōnu ngā taifale o sa whata. E whau tōu whafonga iei, e le whaingo fia le suenga o le whai tau mwhail pito la au la tau al malo. Ia e tu sa e fo ina ia mauti noa. Sa o nga le mu umare ngā taifale le ngā tau sa whata. Ia ai le loa po aru le au ma ave nisi whaafita uli ma nisi vaila au onai o ngā tai o ai ngari tai. Se le lau tōu whafonga ma iai. Ia o le la fa mautu uma le malo tu unga ma vaenga uma na ia o tu o vaenga vo e winga i tari ngā le to fa fonga ia le tari mai le malo e ila va fo i fainga fa va ia mautu na ia le ngata e fai a ia fai ma le mauti no te le taimi e mautu ai le fa mo so ile o se fa ngaru nga fa fainga o fiele o yo le ia fa ma sa no nga lo fionga te mai time in sta ni si mea wo ia sa no Tailo whiunga le. Fong talai. Ia manato nao manino ni so vaenga pe una sauno e la whiunga le. Sui Palemene. Atulanga pe una sauno mai ele sui malu faleata. E winga i waste tax. Yo famawina malangang fa tailo fingal. Tal sanga mole mo se lo longo
le vaenga ia le tatia mai ia le la ngal be pe ia ia le tanga luenga ia nto fai lo mai le se time le ngang fa lo alo ia before you na sa no swim malo fa le ata mo ia ta tonu vaenga tonu le te sa no ia se yo atul min stai fi to tonu ia lisi o fanua ia on famani no atu le o le mata upu tal tonu en sa no tan ngalu ia na sa no atu le afio ngal sui Palemene i le vaenga ona o le se talai il pulenga o tinei mu ma fa lave tupu fa fose ia pei ona sa no fo inisio sui ma sini ai le o nanga ale am tanga luenga pei ona sini sui o si umu ia faise officer le si umu ma le officer tinei mu fa lave tupu fa fose o lo fanga solo fa tal no ngal pulenga ma sui tu malo te tasi mo fanua tala fengai e fatu wai official pulenga tinei mum fa lave tupu fa fose terminei wa yai tu malo wa mai on fa tal noina ma wo fu e fatu wai officer on pulenga tinei mum ma fa lave tupu fa fose o polu o ana sa fata falalili ale pata ma no ama tu malo si umo tu tonu lva sa fata falalili ia manatu fa ingofio na tali atu le ofisa mal pulenga iso se vala au mo se soani iso se va fa lave tupu fa fose fa lave fa natura o fa mawina tau sanga ma la silsila ia committee fa tono mal pulenga au mai ai se fa tuanga tal fiangai o sa vai o sale longa panga malo masangoni wa avel fa mo mua tu malo lo tsele ya tina el malo pisnisi o lo fa taya ai me se fo il tawa fa il mamalo la tunu o lo papa au e peyo tu malo ana malai valele le wafu tu malo fa le alili ya ifatal malo male tu malo ale pata oni sof sili peyo na fea nei tanga luenga au na ta avale ave mai pulenga teni mu ma fa avlave tup fa fosei wa ngafa male au nanga mo fa avlave fa fosei ona vili leo no mela iva tastas ona talia tu leo pulenga manga ya tu ta avale mauta malawa le atunu sui fai pule ya ale pata tu pa ilunga ya peona siningia fo ia ta avale tinei mu fa avlave tup fa fosei ia ole tulanga na le wa yai ya fia fo itu pa ilalo ya fia la nanga lo ofisa le fa tal noa o fo mo ale pata pe tai wa toi fa tuai no le fanua sa sia committee fa tonu mal pulenga mali le yai lo yai fa la lave ni se fio anga o lo talia pea ele pulenga le toi longo mai ele fio anga mal sui fa ipule le tulanga le fanua ona fa wa o le nga luenga ia pe yo le taliatu le vaenga ia pe wa mai atu ni se o vaenga pe yo na singia ai tal tonu alma fo fau ia wa uma ia fina ngalo pe on faalia ia tatia mai ola paso pe ia fo fuang ia ma watolo ia fa ula ve se tu lai mai fa ula ve fa mo bodi sam tam fa la tai sa no as fa mana tuan min sta na fa mamla o ia duana meta ole tanwina fo io ngata I fa leo ai ngale sa fa le se mana tu nei tu malo fa pena fo mo na taringat da ona fa mau fa la na disi ale se metau tadi mai malangang fa lot ia fa tai manato la fa mawina le fionga min stalo fina ngalo sa fa di el vaenga le ia malo fa tai ia sa no melo fionga min sta ma wa tu fo ele o to mamao ia ni si vaenga na la nga fina ngalo mot tai la fionga su mal o samtam fa ma fa la tai o le fa mawina lo fina ngalo ia na fo wa pa fo ile tu langa ital ngalu tu sa school fa tu malo le tal sanga mai ai yo la pa
whamauina ia ngā lue whatasi ma le tangaluenga o ngā luenga te tele. Ia ona toe lava o le tangaluenga o i toe lava o nei le fono, le official fono. Ia taltonu a sisir fo il tato mauta, ia o fia ngai pea, ia le official fono man ngā luenga tele pe o na iai, ia le fal fono, ia o fal lei tu uma tau na iai. Taltonu taimi nei, o tu sa maltosu limpa seno ngā luenga, ua mai on fausiaina. Ia o whaatupeina mai lava lea e Australia. Ia, lau whionga i le whongwhitalai, manatu ia o mai ai lea vaenga, ai taltonu ai le nofo i lalo, mulia i se whaafitai, i le tapua inga, alo tamafa lea nganga, sunga ia tēni mpuna, whaafitai lua talo, o maua i pēle mawhanwhana, whaafitai tapua inga. After foi le tātou tu mālol tāpua i mai, ia o manatu lau tō tāpua inga, ia o sāwai se leo lau auna, ia maleanganga whaatai, Manuel Fon. Ua whamalo atu whaatai lau whionga tamaitai minsta, whamalo tā pena, whamalo sauni e tani whaitau mai fo inisi vaenga na la ngai, whinangalo suius fono o le maota, malo whaafitai. Ia, mamuri fwori whaafitai. O le me siri whaafitai e se mai ele saunoa ngā le tamaitai ministeri ofisa fau o le whono au au whaitula whono. Whaafitai le aia se singala ngā nei ofisa. Lo naui, o lo whaamalia ino tō whina ngaro le tautua nei ofisa. Whaaro whaafitai. Ia, o tātou se e mai le whionga le minister o tā ngaluenga o le tiute. Ia, tulai mai e saunoa tu sa o nisi foi fina ngalo. Na fia ai le makitanga luenga o lo vai e laua fionga manuia saunoanga. E le mawhai le la au le lei o na fua mai o fua leanga. E le mawhai foi le la au leanga o na fua mai o fua le lei. A wala u mai le fua mai o fua le lei. E taia ia malafua ina i le afi. A le foi tau te iloa i la tau i o la tau fua. E le sawatu le malo i langi la tau umo e fai mai. Le ali ie. Na o le na te fai ale fina ngalo lo ta mao i langi. Mo le atu le fa malo i lau fionga le Fonotaga. Malo le e o fai valo fi au. Whaafitai mo le whaatinoina o tiu te whai. O wale tau sia o le mamalu o le whanousu a Samoa. Ia le tau selu atu, po se selu e whaatu i tanga. Pa o le nganga whaafitai le nei tu aso, pa malo le whaiva. Pa malo whai o le whaiva. E vi ia le atua. Ai awane ia te tātou. Tu mau pele vi inga o lo tātou matai siri. O wa o ia ona le pule. O ia ona le mana. O ia o le malosi o malava. Manatu o le a ta whaita wia le maana le ula i fatua senga na iatua. A wa pa ia masale a vea le tai au na liunga lua. Na tu foi le nei tu aso e tamata sila ale nga yutupu ai popo e ai matu ngalu le tau fale mau ina nei sala uto le falta ona le tau le o lau le fa moe moe au le so ia wale malu tau we o le paia mawalunga o le Palemene ia wale fio o lau fionga le Fonotaga ma le sui Fonotaga le whaafonga tāpua i mai ale, a whionga i le ri Palemia. Le sunga le lauli ale mali e toa, le uatea polata i vao, Fosi Smith, mai tau mai,
ia ua lava le aluga o le fonousu e lē lilo i lalo o le agaga faafetai i lau afioga i le lipalemia auā o lea ua matou sapi ma saa i maa o malie auā au tofiga o le a matamataina foʻi o le taumafaigaina o lenei vaega faaupufai te lei alo ai le ata o le laau sa e tumatie auā le poupouina le ala lea e moli ai le agaga faafetai ia o le tatalo o loo aiga ai mai se foʻi ma tafale uma e 2.6 ia alofagia e le atua toe faafoʻisia lou malosi se taimi se aso e toe taliu mai faauauina o tiute ma feau o totofi ai lau afioga faatalofa atu foʻi i lou luasaselua lo afioga i sui palemia le afio o Minster ai mai se foʻi o sui Minster faatalofa ma ofalofa atu i liu lenā i tu o le malu lau afioga le sui taʻitaʻi ma le sui taʻitaʻi ia e maise o le paia maualuga o sui faipuleuma o le palemene e le galo foʻi le faafetai lenei tuaso ia auā le pio lau afioga i le failautusi ma le sui failautusi le paia maualuga o le au faigaluega a le fono i le faigofia outou faivalofiaao o outou tiute o lou faatino auā le feagai ai o le Fonotaga o le gata lava i galuega ae faapea foi le tapegaina e auā le fofoga taumafa o le paia maualuga o le palemene a lou faafetai e faamauina foi le agaga faafetai i faaululuga o matagaluega ia ae maise foi ia o faalapototoga tumaoti tusai o le tautuaina o le malo e le ititi loutou sao lautou galuega fai i le aso ma le aso auā le tautuaina o le palemene le gata i lea o le lavaloa o Samoa ina ia manuia si o tatou atunuu e iai lo matou talitonuga e lē vaea le falaoto i paia maualuga o Samoa ia e maise foʻi o le afio ma le tapu ai mai a le ao mamalu o le malo ma lau masiofo le afifio foʻi o le nofo atolu asui o sui tofia o outou faletua e faatalofa foʻi i le afio o le faamasinosili o le presidene o faamasinoga ma le sui presidene o fanua ma suafa ae tainane le maualuga o le mamalu o le ofisa o faamasinoga ia lii ma tamaitaʻi talitonu foʻi i nei tuaso ia e manatua foʻi le faatalofa atu i le suga i le loia sili ma le ofisa o loia le paia o Samoa ua potopoto paia lava o le aiga o nofo aiga o papā aiga faifā aiga ma o latou tama o tama ma o latou aiga tainane le usoga atumua ma pule i tuau ma lataua aiga i le tai ma le vaa o fonti le faagaloina foi o tatou uso le motu i sasaʻi e auā le falegafulu sua ma le vaifanua sa ole ma sa le aumua toʻotoʻo le faleula ma tama le manua tele ia e le gata i lea o faatui o le motu ia e maise o le latou taputapu ai mai i le fonousu o Samoa
O le langona i le nei tuaso ia e fia pa i se whamatalanga ia ele mawhai o nā luloa manatu se i moli se whawhitai ma se whatalofa ia wā au na tutofi le atua o lo whaafale le malu ma whaafale tulu ia fio anga malalfanga a wale no ina ni manua wa Samoa mo atai au mo le whaftai lau tō ngā luenga lo tō nofo tatalo a wale manuia o si o tātou atunu ia si o itu malo pele whanga mwhalea se la ia se taimi o na wo atu lea ai se i wha mua ia le lipoti ia po se manatu foi o le nei matanga luenga o tiute ia fa pea foi tua oi fa vao malo ia mai se o ava malos se i tau fai atu ia tu sai o nisi o sui sa fia mai ala tu sau noanga e moi lava ele fa tu mai le nei matanga luenga ia o le lava sa ngai le matanga luenga o leo ia tal tonu o le matou te ngā lulu e whaatasi i lunga o le tūlanga o le puipuina o le tua oi whaavao malo a o le i whaia se whaamatalanga ia e awa ina u whapea atu i le matou pulisili la ufionga fonti ia male paia maulunga o le tātou mtanga luenga tapu ai maia se i whaisa tātou tala ia e wha manino e fwoi vaenga uma e tusai o le tātou mtanga luenga. Mo le silafia e le Palemene ma le whaafongaanga le atunuu o nisi nei o mataupu na la ngā e sui mamalu ia lātou saunoanga a to ai manisi o mataupu e manatu le nei matanga luenga e au pea o na whaailoa mo le silafia mua o le lui tau wa tātou whenga iai e ala i le whaatupu la ia o whala au ma la au whasaina i lo tātou watunu. Lua o vaenga tupe maua mo le tausanga whale tupe lua o lua wha lua o lua lima. Tolu o nisi o mata upo e ao na wha iloa mo le silafia e le Palemene ato ai ma le atunu. O le tari le nei al matanga luenga e tu sai mo mata upu na la ngā e sui mamalu al Palemene. Mua ngā luenga al matanga luenga i le whawhita au le o whala au whasaina ma le tau o loa mai atunu mamau. Ua tele sui o le maota le nei wa whaleo o lato watu ngalunga i le afianga o whala au whasaina. O te ioe atu i le popolenga o sui mamalu le maota le nei i whawhita auli wa tupu mai. Ona o le tasi lea manu lautia le nei matanga luenga. O le puipuinga lea o le tua oi whavao malo border security. Ioe, e leo toe po malae i le whaatupu la ia pea o le nei whawhita auli. Ai mai se lawa i whala au whasaina i le tua inga lea ua whaingoina o le aisa. E tele masalonga e whapea o lo sao mai lo tātou tua oi whavao malo le aisa. Mai le o alo foi le matanga luenga i le ata o le la au. E iai foi nisi o masalonga e whapea o lo kukaina i tutonu o Samoa. Peita e taditonu e manino lawa le nei mata upu mai le matanga luenga o leo ma falpui. O i lātou ia o lo ngafa ma le saunga le mu o si o tātou watunuu i lona loto i whane. E leo toi po foi se silafia i le uti o le au whainga luenga. E mai se ai mea whainga luenga mo mia le nei matanga luenga. Pe a fua i le au whainga
o va lau o loa. O va tu risi, o va lele. Pa pea foi tangata whi malanga i le taimil nei. E u lava i le toa ngao le u whainga luenga, ma le lava o mea whainga luenga. E leo tu ua ai le tau mawhainga le nei matanga luenga. Ina ia wha tia ma fo ia le nei wha fita auli. E wha ta ua le ngā lulue whelangolango mai, manisio matanga luenga ma ofisa o le malo. Ina ia wha soa wha matalanga, ato ai ma mea whainga luenga. Ia mawhai ai o na mapo le puipuinga o tātou tua oi. E wha upopo i fo i le whaavitai e pei o na saunoa nisi o sui mamalu. I le komisina ma le matanga luenga o leo leo. Wha le puipui ma le ola toi fuataina. Mo le polo kalame ta ue una i ai le ai atu. Le ai atu. I fuala au whasaina. E leo malolo fo i le saili fsoaswani e tātou polo kalame. E le ngata i tālo sanga mo mea nei, mo mea whainga luenga. Ai o awa noa fo i moa o onga mo le au whainga luenga. Ua mai au fo i ona whaatalita noa ina, le au mea leo nisi tai whau sasongi, whao popo, ma masini whaata e talu e tuai i le puipuinga lea. Iai nisi o whawhita auli sa whenga iai, ma le matanga luenga. O nisi o whalau whasaina na awala mai tutonu, si o tātou atunu. E le i pick up ina e tai whausongi. Ai wa a mai whangu ai tu i tutonu o le mustard fo i le whai mo me le hamburger. Tam sama. O le vaenga nana ma fo i ona le maua. Pei tai, e mo mori il whaftai i le matanga luenga ma le whainga luenga. Sa la tō maua lava le vaenga lea. Le fo o umana whao o. I le ofisa o leo leo. Lua. Tupe maua mo le tausanga wha le tupe lua olu a wha, lua olu a lima. E le mawhai o na le o se tautalanga i le tasi le nei o manu lauti ta ua le nei matanga luenga. O le awina leo tupe maua le malo. E ala le tiute la fonga ma le tau au unanga. O le awhainga o tupe maua sa whaatulanga ina mai e awina le matanga luenga o tiute le tausanga whaal tupe lua o lua wha, lua o lua lima. E tusa ma le wha se lau ono se fulu tesi ma le fitu miliona. Mai le mai ai o le tausanga whaal tupe lea i le whai ungo o iuni. Lua o lua lima na mawhai o na awina sa awhainga e 5 se lau miliona. O se tupe whaasili tele na mawhai o na ausia, ma o se ngā luenga e au pea o na pati patia ai, le foai ma le alofa o le atua. Ua tā pena fo iai le matanga luenga i lona whaatinonga, ma no mātou wha moe ma walunga i le whasoaswani mai o le atua, ato ai ma le langolango sua le mamalu o le atunu. Le malo maana pa anga tō tino e whaatino le nei ngā luenga i le tupe o whaatulanga ina mai mo le nei tala whaatatau o le tupe ua tala noa ina. O nisi o mata upo e ao na whailoa e peo na tā ua i se vaenga o le nei tautalanga o loo whaua upea le whiutanga inga ma le polkalame mo tai whausasongi a le Pasifika o le PTTP mo ni taifau. PTTP o le whauminga Pacific Detector Dogs Program. O nei tau i whausasongi whaupopo mo ngā luenga ai mai se lava o le tau mawhainga o le matanga luenga. I aua lava ni isao mai ni whainga whale tonu o se tātou o tunu. Whamautu ina leo whainga luenga ma mea whainga luenga mo mia. Ato ai ma le tātianga o le nei matanga luenga. E avea ma matanga luenga o tiute. Wa mai a fo yon tu ina atu i le komiti nisi o vaenga o lo mana o mia mataua tele. Mo ngā luenga le nei matanga luenga. E talitonu foi
O le nā ua tātia le lipoti al komiti nisi o fautuanga mō le nei lava matanga luenga. O lo whāwau pēa le whaongaina o le tātou masini whaata mō pusa o loa i le wafu. Whāwau mālo i matautu mai wha i loa tu le tele o le au ngā o le nei masini e mata i tū wai o tātou tua oi whāwau mālo. Whāwau pēa sa i linga i le tau o loa o lo whāulu whale mai le atunu. Ina ia mauti noa le launga ta sia i o pisinisi uma mo ia tāla whea ngai e whaatau inga i to tonu o le atunu. E manatu o se awa no le lei le nei e whaaleo ai le whaafitai tele i pisinisi ma tā ngā luenga ma ofisa o le malo whaapele ma malu o le atunu o leo auto wa mai le nei ma tā ngā luenga whaafitai tele i le lango sua ma le tuina mai o loo tau au e fesoasoa ni mai le ma tā ngā luenga i le whaatinonga o lana pitola au. Le paiai o le Palemene i le nei tuaso ia ngā whai o whaalu whesasi se whina ngalo tūlanga pēr na whesiringi ai tūlanga i le tua oi whaavau malo ai mai se fo i o le puipuinga e le ngata i lea o tātou o loa ma le malutia o si o tātou atunu o lea ua manatu o lea ua manino lau tau whaafonga. Ia, alofangia lea tua ia maua pea le soifua manuia. Ia, o le nei mtanga luenga le fionga le tamai tai pulsili. Ia, whapea foi ia le mtanga luenga. O tute. Ia, malia lau fionga ni minsta di le vule ma fai sau malolo. Olo tula i mai fau la vea fale atu tonu. Ona le anga fia ili. Por sanga la fionga ni minsta, malo, faftai. Amusu e fala le lave. O te fia al mistao a matai sa unonga lango matalia fafita uli fai fatasi ta to fe ngai mala tunu ui wala fasaina amaloa aftai o lenga sa no kam fai ko menga ko kai fa sum yo ko folen ka fisi ka luai e fa mele official ku pe ngal lu o le official ngal lu ka kai fa o fa atulea e fia kai fa kuila mais c'est fou. Almena le te vai tala tu pela o fionga de vai to no alea ke nai e tu sale tala tu pe tala vai mal tala tu pela te mai nei ona winga e mo mi telele to fa po tala tu pe fa e tau mal fe ngai ma mai le ia le tata fa o mtamo mi le si vai nga lo fionga wa ol mele o le van falga ko lika port au to o tau nei on fa tu se drug control port ilalo tom tanga winga em tata o tele mai tonu maleo mai la to uma a faina ya tonu e wa o pel fala tele ngole ole au tu o fam talanga na watu ya tonu se o mai ile fisho leo wa pi e o fa kasi mei le control ole o me mai fafu ia ma fa salang ina ia tamu fa ia pa lengi me runga fa titi ai ale mata wina tele na mawa ia mea fala o fasain tseleni ya ka va ya fa pui ngia ko sanga le ko sa fu ko ale ai ma se salmo an ko sa wa le ko ka lo ka ku si va ngali le va ma kala mai ko ya pe ngai va nga ai fa kai la vai di la nga lu nga ngaf ko amak ya kar kong ya wa e ma sang ye on fe ngol va nga le ai la ngo inga ma lo skele le mele wa ko e sel tanga lu nga le pour control. Ele o se mea le kiki mele o se mea ke le keli o se mea konga abu afaftai ave fa mafale tato malo ia on or keli o mea fa me konga ngai la ofionga le si mea ke le konga luenga me keli o keli port of entries awa le o lua mala vale le ia mai kuila akasi ia port there port of entries o le keli le salmia ele o konga pungi le kasi o lava kas fengo fienga control meia a mese va ai va roa ma va fa ngoka ia si ka ga ele ka singa wala le fa longo si mai me kong ia ai fa malo fa kai ia
Ma lo faftai sui ti mai le fionga ni minsta ya ia no fati ola ia mo mtanga luenga tula mai lo fionga ni minsta fa wa sa uang mo le alfa faftai telele ile sui mo malu ta ua i ola fotuanga ya o leva foi on tato o wai il komite o tupe e o fotuanga le pe a o foi le mato mtanga luenga pe na yai a foi tausanga walu ya wa fa ma wina le fautuanga e pe ona e sa no ai nei tuaso ya ona manatu lea ya se fai sa fa matalanga i so tu malo ya le pai ai o le ainga sa tuala maletama sa tuala tainane le taulangi male matua la tai foi le mamalu i hanga e olo maleitu ya lau fautu tanga il faltu sa vailu te nane il fale anam polo e fam tangata lo vau to maunga o leo te lenga leo sio matu tu malo ai o te fatu lou il malai fono i matau tu e a fio ai la inga swafa a fio le malu male mamea malo lua fale na lua fua a fio le usori ala tai le mamalu ya sale ali te fatu lou foi malai fono i vaiana o lo fama vai inga ngai fo le vau e su ai la usunga sua a fio ai le faumuina a fio tu o pepe o le maupu io foi le ngafa ya la tai le mamalu ya ngai fo le vau o te fatu lou foi le malaifono i mata vai maloto ne i sa vaia e a fio ai fui mamalama a fio tu sani le faia ao ala tai foi le mamalu ya le ateri fai nga o te fatu lou foi le malaifono i le pau matafanga manu i tafanga manu e a fio ai tuala fio ai tusani a fio le au pepe a fio le matua la tai le mamalu ya sa yauta te fatu lou foi le malaifono i swalo mavatia i sa fatoa e a fio ai le paiola inga sa tuala le uso male ai lawa te nanele mamalu ya te oetu i sa vailu male nofo i tua inga lau tō whā tui mai awa o te whai paia lau whitalainga masina lupe marou tū lau niu lau tō whā whinau o le la au na whau a ana lau tō whā whio i wā o le tapau whanua mai so le mamalu le nofo i tua inga o te whā tū lau foi malaifono i muli vai malalo toa e a fio ai e taulangi ma le matua o sa tuala e fio lau fionga le atua vao fio foi lau fionga va fusuanga e a le fio le paia le ngafa susu sa maila e a e tainane le mamalu i le fale a ana ma polo e fa tangata lo vau to o maunga ia o te fatu lou foi le malaifono i tanu malala manatu ia o lea ua valaau le atua i le susunga i le faafeagaiga vea lenei tulā e faamaise atu ai ia ua lautou faifeau sa outou osi feagaiga ua faamanava i le atua na galuega ia maua pea le toa filemu le paio le kalesia sunga ia wao ma fionga i tiakono le ngata i leo le paia maualunga o le pulenga sunga le toina ia whapea foi le mamalu
o le matanga luenga ana. Ele titi le whaafitai ia e tu sai le nei aso ma le wha moe moe. Ele mawhai o na ngalo e tāpua inga nai o mātou a inga. Talo whaatu ma mori atu le whaafitai lau whtalainga masina alu pe soma ma le tausi whaapea le nai tu o le tā ainga. Lau tau whale ma le whangareti kolose ma lau tausi whaapea le mawhitanga ma malu o le whanga mwhalea se lai pone ma Australia. Le whangaluina foi lau whionga le Taifono o le Fast i Brisbane lau whionga Tapuala ma le whaltua whaapea Taifono ma matawhaleu mai lua suluono al tātou aing ma lo lango ma lo le whamaupopo vi ia le atua e le tautautua matavela le ao ma le pō. Li wane le isi tu al kelope le ai Aotearoa whafteitele i lau sunga le toe ina malaki mo ai awa ma le whaltua i Arosalili. Lau o fionga lua whale paunga ma le tausi ma le ainga. Lau o fionga le malu le vi ma sinalu petini ma le ainga. Lau sunga mo i maunga manatu le lei ma lau whaltua ma lau por kalam me whaasal lau. Whapea lau tō wha vai ma le malo vai fau fia me ma le whaletua. Whaafitai tele le langolango ai maiso le tō au mafola e ala i lo tō maau na tō fisoa soani mai ai le tau mwhainga o le whainga pālota. Ele ngalo le whaafitai na yo ainga na yo tua whaafine ia whaapea fo ile sunga ia pasta apela amo ma le whaletua ia Sara. Lau tō wanga le lei ia o lea ua sapi ai ma saa i maa o maari. Malo whaafitai tatalo. Le titi fo le whaafitai tele ia e whaafeangainga uma, whaafeangainga taulangi na si o mātou i tū malo. Whaafitai le nofo tatalo, wha malo le on sai. Whaafitai lau filinga. O leo au tau toi filifili ai. Lau sui whaatau waa. E tū lai mai e tau aveina. Ma vea mautou au auna. I tu tono al Palemene a Samoa. Tali tununga lava i lau tangata. Wha mea e mafua ai. O na filifilia al tangata. Whaiala utala wa mua. E vaai le au. Le tu malo pe yei se tupe. Pe mau al sui se tupe. Lua. Pa vai pe alofa al sui. Tolu. O yeni ngā luenga o whaatino. A toa malona wha. Pe matau le sui le atua. Ia vaenga tā ua lea. Ia e pe ono whailo. Ia. Sio toa lua pe le. Sia maa whanau. Ia ui lava ina sa e le manatu lava i nei tō whinga ona o le tele o mea alu. Ia ai whawhitai. Te manatu e ui lava i le tau mwhai o le tangata. O le atua na i e filifilia le tangata. Ia ui lea, ia. O a mea ua. Wha mau. Ia alu whangia le atua. Maualo malosi. Ia alu whangia fo ia. Lau whionga le maluto masoana. Ia whapea fo ia Save MJ. Ia mai Alexandra. Ia ile ngata ilea Feitun Manoa. Ia vai luanga o ana matua masanga. Ia whapea fo i Fred. Alo whaatu mo utou. Manuia lo tātou tū malo. Whaftai tele lo utou langolango. Ia lau whionga le whonga whitalai. Ia ai mai se foi o le paia maualunga o le Palemene. Ia tō mai manu e le atua. Manuia le whafoifoina o le tātou Fonotaga. Manuia foi maua se finangalo o minsta. Ia awale.
le ngai ai mo lato tiute ma tofi fo ya manuia le ne aso le alofa malanga leo le atua faaftai ua whamalo sa unoa la wafionga le minsta tanga luenga o tiute whamalo ta pena ia o lea ua manino le lei a fina ngalo suis fono ia sa la ngā mata au pue whatau mtanga luenga o tiute whamalo ta pena la wafionga i le tamai tai ofisa sili ma le malu le mtanga luenga ia malo ngā lue mapuno wa i mo tau tuina o lea tuno ia manatu o le alava e sau le whaasolonga ia o lea ua tātou o mai le fionga i le minsta mtanga luenga o ele mafua ngā whanua ia tūlai mai ala o fionga le minsta e sau noa tu sa fo i o finangalo na whaalia le talo le tupi ma le anganga whaaloa Whafkai lawa fionga i le funga whakalai mo le mako wawangoa. Mga kua e le isi ia le waa o le ngei ainga e swaikele. Ma le ngei maka ngā luenga. E mua nga se i whao o sa mako whamkalanga a war kapua i mai ar kako Palemene filfilia. Ia kungu e mamau. A walau si ngā ngase. Malau sa ili ngā malosi. A walau soifua ma leola. Le mako kakalo. Le akua pule kikeli. Si a koe whafo ilo malosi a walu wala winga i se kaimi o iluma. Lawa fionga le mingiska lango. Lawa fionga ke a peako. Mangakua e maua mailo u leo. A o whaka o koliai oi a pulu o kofanga. Le akua o le alofa. Ia koe whafo ilo malosi. Lawa fionga asi malo kou sase kodu. Mga kua lea le asi i le saa o kako ai ngā awari waikele. Ai ke ngange fo iai o le whikalai o le alo whaiva ai. O le whikalai ngā iau ngia ma ngā kaukonga. Se ia koe whafo ilo ngā malosi. A kako maka ngā luenga i o ngā kulanga whalupe. Ia kapua i mai a malfiafia. Mga kua lele wa umao ngā ango le pula e pe o le kala e le malofie. Wa mapu foi ki a lolongo o le whalele ngā fulu al mangula a wale a so ma le whamoe moe. Mau ke le koe kā foi le lave. Ma leu le u ofi. Ai peo ki koe kaia foi le ao ngai maungaloa. Nga ka kalai le ka afi kua lua. O lele foi wa uma o nga kāre whareka. Ma ka oko le uko le akuao malo. A wā le alofa ma le anga le leo le akua sirisiriese. Ia Samoa ma langa Palemene. A ua whapopo ai ang ia so ua. A ngia so folau foi wale se ua. Te ua ka fia fau foi a kulangi o le kangaloa. Ai panga lava lea ka ke poe lava. Le fue aku loloa. Ma le kopi sanga. A wa o lele. Ua kau fai singui. Hao le langi. Ili alofa ma le anga le lei. O le maka i sau, o le fuafuanga, ua mafua ai, o ngā ka koulau lua fisila fai, i ngai vaenga o le fiafi. E maka ngofo le maoka ar kuia anga, lau fionga le fonga fikalai, e mua ngau whakalofa i lau fionga, whakalofa foi le fionga le sui fonga whakalai. Ai ala wa fionga le Palemene filfilia. Lua sase lua fionga sui Palemene. Le mamalu or kapeneta. Mingi skala ngolango.
ma le paia o le ngei ku. Whakalo fafoi la wafionga alo le maria koa. E kai o le kua ngai. La wafionga le sui kai la wafionga le mua le kuia kua. Ma le paia o le ngai ku. La wafionga le sao nga whapiko. Ma le mamalu i ngā kalanga a koa. O ke whakulau foi, i le fio la wafionga i le ama malu o le malau masiofu. Whakulau foi, i le fio ko wafionga i sui mamalu o le fongo o sui kofia, mau kou whalkua. Whakalofa ma whawheiloa ai, la wafionga le whamasingo sili, ma le mamalu o le whamasingonga. Le peles kenge whamasingonga o whamua masuafa. Ali i makamai kai o le whamasingonga. Le ofisa sili, ma le mamalu o le au whaingalue. I whakalo fafoi, o kou paia, ma o kou sā, e ku mau lava e le avea. Whakalo fafoi, paia ma le mamalu, whaululunga o makanga luenga, pisingisi ku maoki, alo kako malo. O kou lava, e kua iai, le malo a wā kako ngā luenga whai. Malo ngā luluei, malo a fua i laua maua. E le whangalo inga foi, le kāpua inga kakalo ma le whangongo mangu. Ale au whai ngā luenga le akua i so se whakawhai kaulanga. Ia manguia whaiva o lau Palemene, a wā Samoa malang kāpua inga. La wafionga le whangawhikalai. Ai au ke mangaku. O paia ma mamalu. A wā oe whale ma ukuangiangi. Malai ola mga fuanga. O kai aula ia o le kalalilei. Ele ngalo i le anganga. Masulungi ai. Yaku maunga o Samoa. Lele wa mafua ai. O ngau sungafa le anganga paia. Lele wa iai le kai au ngei. O ke whakulau foi a wā oe le urumuenga. O ke whakulau foi a wā oe kui Samau. O ke whakulau foi a wā oe lufi lufi. O ke whakulau foi a wā oe le waa o fonki. O ke whakulau foi a wā oe le whiangainga ku mua mapuni. A whai foi o ke la asia le vasa lea. O ke whakulau foi a wā oe sa whakula whainga pule. O ke whakulau foi a wā oe vai kuku o oe nga pule. Ke whakulau foi a wā oe fingao. O ke whakulau foi a wā oe makia i kuau. O ke whakulau foi a wā oe wharekoinga, wharewhai ai kumua. O ke whakulau foi a wā oe vailoa. Whainga kā oe palauri o oe nga pule. O pa ia masao Samoa, lele ua popo i kia whange. E mai o kia whau o i kua o le pēa ma vai kanguku. E pola pui pui e ro kouka wha. Lau fionga e le whangawhikalai.
Momoli le whawhikai ma le whamalo. Iuso i se sae le fior ko vanga ma sui ko vanga. Le fofonga whakalai o le maoka. Sui o le whainga maloa kukuila mangu. O le pai ala valea ia sua ma le vai fungua. Fofo mai kulangi. Ma le lau ngiu nga sae lua. Ai ke ngange ko o le mangu ke. O ngā mākou mangaku lea. Lau a fionga le fofonga whakalai. Samoa o le akungu kofi. Ea maka mai ka ili maka whangua i saua. Se ia pā ia le siu whangua i sareu ko. Lau lau. O le whaleanga fulu o le whangua. E maka whangua i kula. Mau kumea. A siu whangua i le lenga ma se lenga kulau. Lau lava. O kumua o le moka. E maka whangua i le maka makangi. A siu whangua i kula kula. Kulau. Lau lava. Pule ongo i sa la whai. O le whangua. E maka whangua i whanga poa. A siu whangua i kufu ma kuloa. Kulau. Lau lava. Lau a fionga i le whanga whakalai. O paia ngā ma mamalu. O Samoa. Mai pou masame se ia pā ia papa. Papa uli i filim pura kuu. Ngā kauwilo ai. Mangu o malo. Lau a fionga le whanga whakalai. O mako mangaku lea. Si o mako se ea a waringei. Yaso maonga fuafuanga. Momoli le whawhikai. Ma le whamalo. Paia ma le mamalu al mau kafongo. Oe sa lako wawhea ngei a inga ma ngei maka ngā ruenga. E ala yoko manga onga. Mau kou whaukuanga. Mga kula wa fionga le whanga whakalai. O ngei maka ngā ruenga. O lea whakwa a maka ngā whausia. O lea whakwa a maka o ngā kuwha kasi ai ele sa ilalo le Weskeke. Samoan. Ma le MNRE. Mumori le nganga al whawhikai i kumalo e ongo. Ngā lako mangaku angi. Mangaku efo. I whawhi ka auli. Ao ngi o lako vai. Ngā whea ai di ngei maka ngā duenga. Ole i kumalo mua whaleaka lua. Kumalo e lua whaleaka mua. Ole i kumalo e kolu o sanganga mua. Ole i kumalo e wha. Whaleaka wha. Male i kumalo e lima. Vai monga wha. Lau a fionga le whanga whakalai. O i kumalo ia. E kanga kukusa uma o lako manga onga. Mau lako whaukuanga. O le mea lea le mamalu i kumalo wa uma o ngā whēringi a inga e peonga o whamalawinga. O lea wa whamawinga mareanganga whiawhia. Whaukuanga ma manga onga. Lea ki kilo i ai le pūlenga maringei maka ngā duenga. Ia awase anga i iluma. Mo le leior kako wa umai kumalo. O le kumalo muri e ongo i ai kumalo. O le kumalo, o le fionga le sui Palemene. Ango ama alua. Mako mangaku lea la wa fionga ile li faipule. O la wa fionga le sui kai. Le amo mua ar kuia kua. Le amako ka mo foi e kaliak. Se vai o le ngei maka ngā duenga.
i kusai ma le whaafisi. E ese mai o manga onga, mai manga onga o sui fai pule ko lima. Ma au ke mangaku fo, o oere si sui ua lewa i ko kongu al maukani ngai. Ke malama lama le lei, il mafua anga ma mea umaro. Sa e fesiringia, le umi o ngā duenga. Lau fionga i le sui kai kai. Pei anga kau awaku se vai vai. Aso mua mua maki lua wha. A makai le ngā duenga. Pei kai. O le vai kai mi kongu lea yang wali ya maki. Ele kau fesiringia. Vai kai mi le whianga e ruka koua, loka koua kungu. Ma le leanga o le kau. Ma ko mangaku kasi lea mafuanga. So mai malesi mafuanga. O le whaakuai o waa. Mo le awinga mai o. Mea whai ngā ruenga. E whau wai le whale. Ma ko ke le alo fo i se aka o se la au. A wā le whawhesili ala wa fionga. Ma le longa kodu. O le koe whau popo. O maa singa e kodu. A wā le whausia inga o ngā ruenga. Ma ko ke le alo i le aka o le la au la wa fionga. Le sui Palemene. La wa fionga le sui kai kai. Vaenga longa wha o longa kodu. Ia, peonga mako kau whaiaku. O le leanga o le kau ma le kuai mai o mea whainga luenga. Leanga mafuai o koe whau popo masinga e kodu. Ai pangalea, ia e leo ngā kasi le fukia ma le umele. Pei foi o ngā e saungoa pe uma ia Novema o le masinga ngei. E kaloa ma le anganga maulalo. O le foi wa iai le kukuunga e wha uma le masinga Novema ngā luenga. O le foi wa uma o ngā iai le fua. Awha pēr le maia. Ia, o le a koe karusanga le masinga e kasi e wha uma le le iai. Ai maukingoa e uma lava i le kausanga ngei. O le kali aku lea i lau whionga sui kai kai o le ikua ngai. Lau whionga i le whonga whakalai. Wanga o le pau ia o. Eo whionga i lau whakalai. Sea mano whia malama. Ia. Se on sai me lava lau whionga i le minstao lo i e whau la vea le whionga sui te tai o le ikua ngai sa i sau noma. Ia mo moan mo li whaftai le whionga i minstao. Maro whaftai mo le tali malama ia vaenga. E isi tu ia sanga e tuet fisiti. E peila se whapoponga tupe wa lewa. O leo whapopo aso. O le mai el ngā luenga le taimisa whaatulanga inga. E mai aina ngā luenga. Ai pe te whapopo la le tupe. E le tongi le company le whaia ngā luenga. Ia le mata o tuo ia. Tonu e pe fo ni whaasalanga tau tupe la le whaanga inga sa osia. O meu penalty cost foi o ngalo o não faz tua o ngalo e vale mais what e ale pena sa no lo fion ale mai a Novema e tu fa po foi isi machine e a pero tu langana a wai e ala fion wale so manu le me fala ta lua ngasa mal malama le ngalo ngale e a tono so di mistake ia maro sa no olo ia foi le fau la ve mai fale atasi sai tu lai mai lo fionga ile sui uso fale atasi me on ma o sa afia la unga le sa lo mai le fionga minsta le mena ni pe o le anga i o le a sa no mai le minsta lands and survey ai o te faftai o te loa lo singa lo nga fai ngofi wa le wa lo tau sanga fa to ato e fata oto mai lea i le dance and survey. Tu fata se marsalasi. Andai motunga afasa mana tufolele yesi la fia la ofionga minsta. O le tasi lea venga tau ave sa ma mafaile ngā duenga alfa msinonga. A mise lava i fanua ia e pule fa sao e to lua pe to tolu e sa. Ai fatoa mala malama isi sao o laua umana failfea ngainga e fa tino ele si no fanua. Ele me fai on sila ia tau ni fasa la mo ai in fese se inga le vausa ia na me fai lon fata auto mai se fai unga fam sino ia pe o tulanga na ese mai mal tulanga le
o la o si le fia ele Lands and Survey o la ile sa ai le la sa ofisile tuai o ngā whea o se malusi anga whale tū la fono e me whai ele matanga luenga o na latu whai se extension ole o ni lisi wa expire a wal mena ta sina me le sina whawhitau e anga i mai sa o umana whao popo le matanga luenga lisi taimi e lisi whanua e me ane o whanua e pule whale nganu ta tau ta alia se maua se fina ngara o le sa iam fitoa mwhaile ona whaatino se ngā luang whapena me whai sa maua mai lau whionga le Minister of le Lands and Survey ia whanua ia sa fua whafua se ele sa lasi i lua fes furuiva a whanua whale nganu ala nau il vaenga lea le sa ta oto le maalo le ofel fina ngala o le Minister so i fua malo loina o le la fua e whai se whal mai tele tuana i mato mau pe a vave se whai unga toi whafo i mai whanua ian vave leo na whai se fuafuanga ina ia maua le se whanua ta oto le e whaatino i fwoi mana onga o le malo la ngau te tau masa o salo pe ia e tau soli tū la whanua le vaenga o le fua whanua e le mamala mai e ia tangata fito i tonu ia i whanua na whata oto whapena ia au te talitonu e le whaingofia ngā ruenga lau whionga le Minister le ato ato e tau whafo i stūlanga ina ia maupopo ai le Lands and Survey whaftai lau whionga le Fonotaga mo le avanoa Malo sau noa, ia, po mo mai lau whionga le Minister ia whau i la vea e mo le whionga le sute i tai o le tuangai whapea fwoi le whionga le whale atatas whafkai le whionga le Fonotaga sui ia, o loo iai le whau i la vea le vai maunga wha, se tūlai mai lava se on sai malawa lau whionga le Minister, se tūlai mai lava le sui o vai maunga wha whaftai te le lau whionga mo le avanoa se me te fia whasau pe fia whamamlama lau whionga whaftai, ia sau no whaftai te le lau sau no manino le whionga le Minister i tūlanga le talusanga le neitu malo me se foi le whato whala inga ua a whea ai le talusanga piu ona ua tausanga na tuina atu foi ia tausanga nei tu malo pa ingo to na ilo fiong whaftai te leo ua tali manino a vaenga i popo el ta afi lo fiong amalanga ngafalo alo e mautino alava ua olo iei nisu ua ngalue ina ia whanua ia whaasino li i mato i tu malo ia whale mai maunga ia tatalo malanga ngafalo alo ia pele maua ia i wha maunga lata mai o tua oi ina ia fo i el tūlanga ina ne i me ane ua ngā solo atu si o mātou i tu mālo i ele ia ona iele si fite na inga manisi olo wa mauti naola we inisi olo si o mātou i tu mālo i si umu ia whabinenga te leo si o mātou i tu mālo i sāwhata ia ai talo malenganga whaloalo whamaunga tūlata mai ina ia whaipeon manino tua o ia whamolmole tarsanga le malwhaloalo malo whaftai ia po o maua mai lau whionga le Minister ia o vaenga umalawa e whatau tonu ele ia pe fon sao no le whionga le suite tai o le tuangai ia le teimi vole o kon kalake masalo le e whatatau le variations pe a whapere mai o le sui foi whale atatasi ia o le avo e lona finangalo i vaenga fo ia o whanua fo i le e ui leo tu whatasi sa la si o le Westek ma le MNRE sa lo le atuanga na o finangalo le ia whatasi e fo i ma le sui leo vai maunga e tūlai mai ono le o i tua tau whanua ia ai ia mo le sila fia fo i sui mamaru ma le tato mauta ia o lea whato a tu whatasi ia i tu tino ne toru lalo le tanga luenga le nei i leo se mea whai ngō fie fo i la whionga le Minister o leo a matanta walolo na waa e ui lea ia tato whato tua mo tato whaamaru si au le Minister ona o lea ua tu whatasi uma whanua nei ma vaenga tau whanua i lalo le mtanga luenga leo iai leo se e mea la whionga le Minister ia tu lai mea la whionga le Minister Hei lau whionga le whangwhakalai mo mori whawhakai le suinga lako a whea i a ringi makanga luenga lau a whionga ar kufia mangaku o lea ua whamawinga lo whingangalo ma o lea kilo fo i e makanga luenga
po ia se kula fongo e fua i vaenga lenga sa ngo ia ya la wo fionga le suyo vai monga ya o le wa fa mawinga fo ilo finga ngalo o le kilo ia ile makanga duenga ya po le kulanga e kau nga ia ya e pe nga kawa va me ai la wo fionga le suika ka yo le kuanga ya mo le fa fesidi la wo fionga e le se kupe ko ya lwa le kari mangingo lea usai mal fa fesidi la wo fionga au ngisi vaenga o la fa fesidi ya o le wo fa mawinga le ala usili sila mai ya o le fa ko a fa ma vai manga yaso kalu ngo se e i mo fo fa ko fo ingale ma ko ngaluenga le anga o ko wa leva ko kongo le mok yo sa ma ko kari ya kulea ma le fa alo ye nga fer ngai makanga luenga la wo fionga le fonga fkalai nga fa ngaka ile io sa ma ko fa mkalanga ya lai ngai makanga luenga ma ngai ainga ai ma ko mangaku o se avango le leile ngai si o mako wa fe ai la fionga le mingska a wa fo ile ka wa va me ingor kala kupe la o fionga le mingska kupe mo moli le fa ka kele a wa le se lengi wa uma nga ka wa va me mo ngai makanga luenga la mako fa nga ka a wa ka wa ki nga engo ngai makanga luenga fo mako mga kulera wa fionga le fonga fkalai se avango puare a se yo wa fero u kumalo le pai o u kumalo yo nga kulanga falupe o ko pai mo ko sa ya makamai le fio anga e pai le fio anga o sa maunga le fio anga o le fangori le fio anga o makavai le fio anga o falkangaloa se ia pa ia le fio anga o fakuvat o kou pa ia mo kou sa o whainga ka e kou ke malu ai ku e fia o Samoa ma kou ke mangakua o se ia e ka kia i malai o uma o nga aisa e le mawhai o nga koe au kalainga sesi e ku maua e o le whavavau lea wau koe kula iaku li paya inga longa rua la kou pule lea o la kou whaalo alo lea e le ngalo foi le iku malo lo ma kou whakauwa ma kou karkong e kou makua whai kama wa mea uma o le a kau mawhai ai le ngai ngofo inga ea o le ngā uwha mamurua kul ka kou polo keki e kua iai lo ka kou iku malo o mea ua au iai le whasoa mga kua lea laku le whasoa le malo mo mori aku le nganga o le whaafikai ke lua sa ma kou whaafikai susunga i whaafea ngai ngau kou whaafale le maru ia fio anga kai kasi o le kako i kumalo whaafikai ka kalo whaafikai kua kuri le ao ma le pō lea ua mafu ai o koe kula e whai masui o le i kumalo a wā upu whai o le kako o na mako whaafikai whaapikoa o sia ungu upele o le whangori. Le whangori i le awhiwhio sa o e wha. Awhiwhio o le ngofa inga le inga sa peska. Ai pola pui pui e le whare wha o Samoa. Le whangori i Samoa ngei ma kungu e kawhai whia o le lalolanga. Ao kou maua mai le si ufafonga o le au aunga ma le kamafa ngauaringu. Mo moli le anganga o le whaafikai. O la kou pule lea. O la kou whaea ea lea. Ma o ifo i wa au loa ai. Le kou kiki whai kama waro whakauwa. E le ngalo a fia i sionga vau. A fua le ka kou whainga whirwhiringa. E le whaingo fie. Kala mongi le kala lea. A o iwa uloanga ai. Le kou kiki whai kama, ma le kou whai kua ngange, ma le kou whai uso, lea ua mafu ai le so. Lea kua wha manguyanga,
e koe whakukumu mea ngā whaadu, a wālo mākou whakawha. A maka mai ka mai kiki lai kiki se ia pā ia kumukumu o maunga, o lea nganga ngā o ngea ia fiafi, mo moli lea nganga o le whawhikai kele. Pai ai sao ma ainga, pai ai whale upolu, whale kua makausi, le lua furukasi, mo moli lea nganga o le whawhikai. Whawhikai le mga kuifo le mākou whakawha. Lea ngai whainga kākou ke whea ngai aso uma o leo langa. Kou sila sila mai au kilo aku, a kongu o le mafua anga lea. Mo moli lea nganga o le whawhikai. Whai uleo sa mākou whamkalanga lawa whionga le whonga whukalai. Seo mākou ainga. Seo ki ngā wa valu sifuru marifiku au kausanga mereane, olo e ka puai ma kui le muli la. Kui le muli papanga ma feula le muli la. Ma ka kalo i le akua a wale ngei wha moe moe. Sa mākou mga kua sa ele mangao i le whmeere ngei. Ai sea, le ingisi o le ainga. Ai pangalea, whai ai le akua a wala e whai ei mea uma. O le mākou ka kalo ma lau ka kalo, wha au popo e le akua ngisi aso o lau soifua. Ai o uso ma kua whawhingi o ka ngaka o lau ainga i akungu e fia o le lalulangu. Whawhekai mo le lango sua. I ngā mākukua i apalawale ma le alari, kinga ma akuau, vai a marakausi la ainga marekoalua, lepa marakausi, whiriamu marakausi ma o kou uma wa le mga kua o kou suafu. Whamanguia le akua lo kou aikau malele, moro kapu, marakou kapua i maumai. Kama whangaua Samoa i akungu e fia o le lalolangi, ai whaapiko au ngafa sa mākou whamakalanga i kama whangaua le whangoari i o maua mairo uleo, o mori aku le anganga o le whawhikai. Whawhikai mo mea uma wa kou whaia mo le whakauwa, e kauai le nguu maro kako i kumalo. Ia whamuri aisa mākou kala i lawa whionga le whonga whakalai, ia, sio ko lua ma le whangau, whawhikai kele. Whawhikai ka kalo i le ao a kua ma le po a kongo le mere u manguia i o whaiva. O mafu ai o o koe kulai. Fua i le akua lo malos. A ware ngā luenga e masangi o ngā e whianga iei. Lau whionga le whonga whakalai. Sa mākou whamkalanga lea. O moli lea nganga o le whawhikai. Ia ngi pa u sa mākou kala. Lau whionga le li Palemene. Whawhikai kele mo le walawinga. Wafe ai le ngei ku malo me se fulu valu o kausanga. Ele i koe o i eise kofi mingiska. Ai whafe kairo mako whakauwa. Lea wa fea i lau pola whaso. Mo moli aku lea nganga whafe. Lau whionga le whangawhikalai, whangaka isa mako kala. Pesoa soangi mai lea kua pule pule ki kele. Yanga wha mangu yanga i ko kongo ri ngei Palemene o Samoa. Ia maua e ka kou le ngofo whea alfangi. A wasa moa o lo whamu. Soifua mai mai. O te whamalo atu lau o whionga le minstao ele mafua ngā whanua. Tu sai foi o le saunoanga matanga o fie. Ia o lea lava o manino le mato le vai nisi foi o mea sa la ngā e fina ngalo le mota. Ia e tu sai foi o le mtanga luenga lo tausia lau o whionga le minstao. Whamalo whaftai. Whamanuia le tuai lau o whionga. Ia e maise o le matanga luenga o tau aveina nei. Taluai o lea o mai taim le tato malolonga. O te whasisi la atua whatatia ese nei tau urmanga le whono au whai tula whono mo lana malolonga o lea fiafi. Tato to e tau au fiele tula e fitu.